Parlaðar með honum Hafliða í forkeppni hann Sindri. Kemur hérna á hlið, í gegnum hliðið. Hann á að gera það. Staðsetur sig ágætlega hérna í fyrsta sóninu. Og í seinna sóninu. Hann sem sagt á BMW M3. Og hann með 600 turbóbíl. Hann virðist vera að setja bílinn á alla rétta staði. Þannig að hann heldur þessu áfram í næsta æfingarunni og svo yfir í dendurunni sín, þá á hann góðan möguleika. Það var svolítið írt hjá honum, en hann enda inn á brautinni, það flott. Missir svolítið af fyrsta sóninu, en sjá hvernig að staðsetja sig í næsta sónu. Gerir það ágætlega. Já, svona, já, hlesta niður keilu. Og keirir beint. En þetta æfingarinn, þannig að hann fær ekki politík. Það var bara X-stíg og 20 bíl betur enn. Make it eitthvað sense, ég bara ekki að byrja. Það var að setna æfingarunni hjá honum Sindra. Þetta fallega í gegnum fyrsta sónu. Og fallega í gegnum seinna sónu. Virðist vera að kasta bílnum á hraði sem að dómarinn er á. Þetta var bara mjög flott raun. Ef hann heldur þessi áfram í keppnina þá ætli þetta verði einhver nokkur stíg. En þá fáum við hérna fyrsta dæmdarunni hjá honum Hafliða. Og hann hlúðrar. Kemur hérna á bakkinu. Hann á að fara í hinn áttina á brautinni. Virðist vera eitthvað að vesen á kallinum, það fer ekki í gang. Test 1, 2.
Embarrassing. Ég reyna hérna að ýta honum í gang. Og það hefnast. Þá klárum við hérna sóbestran haflega eftir mistök hans. Vonandi gengur honum betur í næsta rönni. En leið og brautin tilbúin þá fáum við Sindri enn á braut. Þá fáum við fyrsta dendarinn frá Sindra. Og hann heldur sér inn á brautinni í initiation, það er flott. Hittir ágætlega í fyrsta zóni. Og kemur sér ágætlega í seinna zóni en klessir niður hann að keilu. Hann er aðeins of djúpt. Og í þriðja zónunni. Það snertir hann aðeins hann í þriðja zónunni. Framhjá touchingum. Vel inn í næsta zóni. Og kasta sér í gegnum hliðið. Þetta var bara nokkuð flott. Svo virðist vera að livestreamið sé komið í gang og ég óska ykkur velkomin hérna á livestreamið.
Þetta er sem sagt forkeppnin í keppninni. Forkeppnin í keppninni. Við erum að keyra opnaflokkinn núna, svo fyrir við í gödubíla og minni gödubíla. Við erum cirka bát hálfuð með opnaflokkinn. Búin að keyra 2 pör á bílum og nú erum við á 3. parinu. Þetta eru 9 bílar held ég sem er að keppa núna í opnaflokknum. En dómararnir eru ready og þá fáum við að sjá seinna dæmda rönnið hjá honum Hafliða. Vonandi heldur hann sér inn á brautinni. Og hann gerir það, missir af fyrsta zóninu. Það gerir betur í öðru zóninu. Aðeins að kýtla í annað zónið en ekki jafn langt frá því og fyrsta. Sleikir hann að fyrstu giluna, frokklippið. Missir svolítið af keilunni hérna á kottsugjóðinu. Hann fer vel inn í næst sensta zóni. Og heldur sér á hlið í gegnum hliði. Við verðum bara að sjá hvað hann fær fyrir þetta. Þá er hann búinn að keyra öll sín rönn í forkeppninni en Sindri á 1 dæmt rönn eftir. Vindælinn okkur komið inn. Enginn hérna, númer 5. Hvað er? Já, hvað er kameraði? Já, ég meina, þú sérði ekkert að eina hendi vera að veifa í myndavél 5. Já, en það sérði enga hendi fyrir framann 5.
lenda svona nokkuð rétt á sónin, aðeins og djúpt þarna. Nú þarf hlaupurinn okkar að fara að laga keiluna. Það voru þetta gaman. Ó! Athyglisvert. En þá fóðum við fyrsta dendarunni hjá honum Fannari. F2 Iceland. Missir svolítið af fyrsta sennunni, en heldur sér á hlýðu. Næstu því búinn að missa. Hér örlítið beint hana, en kastar sér aftur á hlýðu. Heldur að fara á spóla, eins og hann á að gera. Ekki saman þessu, en Fannar lætur hann heyra það og já, svona. Næstu því spólar alla leið. Fucking fuck. Hörru, það eina sem ég dettur í hug að gera, það er að sjá hvort að þetta sé OBS uppfærsla sem að það er að gera þetta í skilum í aftur og uppfærsla og það er nærmast og alls á. Já, við sjáum hana í OBS. En jæja, þá fáum við Sigurberg inn á braut í sitt fyrsta dendarönn. Kemur hérna hægt og rólega niður. En það er allt einu smá bit þarna, en hendur sér hann á niður. Virðist vera að hitta rétt í sónin þegar hann er á hlýð. Það er eitthvað vesen á honum að virðist vera að hitta úr beigju. Hugsaði vel til sófarana. Hugsaði að þeim var kannski orðið kalt og vildi fá okkar hreyfingu, þannig að hann henti smá mölin á braut. Þeir eru örugglega mjög þakklátir fyrir það.
virðist vera að sé eitthvað vesen niður í pit. Þannig þeir eru að skemmta sér þeim strákarnir eða eitthvað að skoða. En þá bara sópum við og gerum brautina fína. En heldur áfram og kemur sér ágætlega í zone 2. Rústar zone 3. Hann virðist hata keilur í þessu raunni. Hann er að klessa á allar keilunar. Já, bless. Nóg að gera handa hljóðfærunum. Þá er aftur bið.
Nú fáum við annað æfingarönn frá honum Fabian sem hann þurfti á að halda út af því hann kastar bílnum allt of langt á hlið. Já, og þetta er aðal myndaðurinn. Þetta er bara lifesaverinn okkar. Já, ég skil þig. Sjáum hana í þessari tölvu, ég sé hana ef ég takk hana sjálfur, ég get sendið hljóðmerki með netinu þínu, niður því, þannig að netið allt virkar, einu sem kemur ekki er hljóð með myndmerki. En við vorum búin að prófa það annars staðar. Við sá það alveg í annari tölvu og... Ég bara, lost. Þá fáum við fyrsta dæmdarönn hjá Fabian. Hann er seinastur að keyra forkeppnina í opna flokknum. Leikir vel Annarssoni. Þetta var bara mjög flott. Hann er með bílinn á réttum stað og það er kannski tveir staðir sem hann þarf kannski aðeins að laga sig en þetta var flott. Það var að setja dæmda rönnið og seinasta rönnið í forkeppni handa opna flokk.
kastar hann á vilin. Fyrir gél í fyrsta sónu. Alveg sleikir són 2 og 3 aðeins og vel í 3 nokkuð frá en okkur sleikir sónu þetta var flott. En þá er komið á gödubílaflokk. Fyrstur þar inn í æfingarunni sitt er hann Árni. Hann og Stefán bróðir hans deila saman bíl. En Stefán bróðir hans, hann sprengdi sinn annan mótor í árað eitthvað slíkt. Þetta er að deila eins og með rauða. Þrátt fyrir smá mistök hérna í byrjun, þá virðist hann aðeins vera að fatta hvernig brautin leggur sig í bleitinni.
Næsta æfingar hjá Sigmari. Mér sýndist hann keyra þetta nokkuð vel með fyrsta raun. Þá erum við búin að sjá æfingarinn hjá báðum bílum. Nú er komið að dæmdirönnunum. Árni alveg hendar honum aðeins svo mikið þarna og keyrir það beint eftir henni síðan. Sjá hvort það hafi áhrif á stigin. Næstum við ekki sjá neitt af það. Virðist vera í erfiðleikum að halda á hlýð. En kemur svo aftur á hlýð. Fyrir gennum zón 2, mjög nált í, aðeins og nált í kannski. Þetta er góður, það er í næst senda zónu, getur vel í það og á hlið í gegnum hliðið. Nokkuð ágætur en fyrir utan það að mér sýndist hann keyra beint hana. Ég svo sem rosa mikið að rigna á gleraugunum mínu þannig ég kannski sé ekki alveg allt sem er í gangi. En vonandi keyrir hann betur næsta raun. En á eftir honum fá hann Sigmar. Sigmar keyrir á appelsínugulum BMW E36. Mjög mikið E36 sem hérna inn á braut. Sá bíl er með M50 Turbo. Einn af nokkrum bílum sem búið að kvikna í. Fun fact. Vonandi kviknar ekki í honum núna.
Kemur hérna rólega niður í CS-unni, en á hlýð, það er flott. Ég er svona nokkuð í zón 1. Aftast er í zón 2. Mjög vel. Þeir virðast vera mjög nálægt zón 2 hérna í kvöld. Nei, í dag. Það er ekki kvöld, það er dagur. Þeir vel í zón 3. Missir af framhlöpunum svolítið. Bólar í gegnum næstnæsta zóni og fer vel nálægt senasta zónu og í gegnum hliðið. Mjög flottur hann hjá honum. Sjáum hvort hann Árni getur betur. En þetta er núna bara forkeppnin. Þeir fá stig í þessari forkeppni og út frá þessum stigum raðast þeir inn í útsláttarkeppnina. Þannig að þeir sem eru með bestu stigin, þeir fara og keppa á móti sá sem er með verstu stigin í forkeppninni og svo annað sæti á móti næst lélegasta, ja, næst ekki besta og þannig heldur það áfram. Við sjáum hvað Árni gerir. Kemur hérna fallega í gegnum fyrsta hliðið. Er svona nokkur veginn hjá Þóri. Staðsetur sig vel að zón 2. Missir hann aðeins úr enguli þarna, en kemur sér aftur í engul. Heldur sér í spóli. Alveg á töluvert betra raun en fyrsta raunnið hans. Að mínu mati. En þetta getur verið svolítið trikki. Það er svona smá rigning og það eru sumir partar á brautinni eru blautar en aðrir, þannig að allt í einu er bílinn á einum punkti er hann 800 hestafl, svo er hann kannski 600 hestafl og á öðrum staðum er hann 1000 hestafl í einhverjum polli. Er það að fatta mig það? Þá erum við búin að sópa brautina, gera hana fína handa Sigmari sem kemur hérna í gegnum hliðið, á hlið, hann á að gera það. Þetta er ekki kvartmíla, þetta er drift. Hér er á hlið. Hér fallega gegnum fyrsta sónu. Stillir vel í annarsóni. Stillir sig þannig upp að hann nær zón 3 og er mjög nálægt. Það er mjög flott. Fáir sem að ná tíma þetta. Falla nálægt senasta, næst senasta zóninu. Smá frá senasta zónu en er á hlið. Það er svolítið mikilvægt að það sé á hlið og hann er að gera það.
Þannig nú erum við komnir með 2 timed run frá báðum þessum driverum og þá keyra þeir aftur niður í pit og bíða eftir úrslitum. Ágætlega alveg. En þá er komið að næsta par af bílum. Og mér sýnist allavega einn af þessum bílum vera hann Þórir á Volvo. En þetta er engin venjulegur Volvo. Þessi bíl er með BMW mótor eins og flest annað hérna. Með turbínu. Og svo er hann búinn að breyta framstæðinni í þessum bíl þannig að hérna hann beygir meira. Það er svolítið epíst að bílunni beygja meira. Það er svo flestir búin að gera það hérna, já. Hann kemur hérna á hlið, í gegnum hliðið. Aðeins og rætt. Og fór hann út af. Nei, hann fór ekki út af. Hann er ennþá út í leikur. Svolítið stór Station-bíllinn, þannig að hann fattar ekki alveg hvað afturlendingu er og flestir hann nokkra keilur. Fyrir utan það, hann klessir á nokkra keilur hérna og missir aðeins úr beygju, þá var þetta nokkuð gott raun. En hann fær 1 auka æfingarun til þess að stilla sig af fyrir dendurunin. En á móti honum í forkeppninni keyrir hann Ingólfur. Ingólfur er á Lexus IS 200 sem er núna komið með VAF 8 mótor. Hann var lengi með svona 6-cylindra mótora og sprengdi nokkra slíka. Þannig að hann setti VAF 8 mótor í snæðin og er bara búinn að sprengja 1 þannig. Þannig að hann mútti sprengja mikið fleiri. En Ingólfur var ekki á keppnisæfingunni í gær, þannig að það var 2 æfingarun. Það er svo handa honum. Það fara hann aðeins að læra brautina. Þrátt fyrir að fá enga æfingu í gær, þá verður það að gera þetta mjög vel. Og er alveg að setja bílinn á rétta staði. Það verður gaman að sjá hvað hann getur gert í dendurönnunum. Hann keyrir hérna út af, hann var aðeins of duglegur í initiation. Þannig nú er hann búinn að festa sig, syns mér. En þá fáum við hérna alla hlauparana og alla á flotta jeppanum til þess að draga hann úr hólunni.
á meðan við bíðum. Vissuð þið að stjörnufiskar eru ekki með heila? Það er svolítið merkilegt. Annað merkilegt er að ísbirnir undir öllum hvíta feldinum þá eru þeir með dökkt skinn. Vissuð þið að kettir eru með 32 vöðva í eyrunum. 32. Ég veit ekki hvort það sé mikið eða lítið en þeir eru með 32. Og seinasta fun fact dýr, vissið að gíraffar þurfa bara að sofa 5 til 20 mínútur. Nei, 5 til 30 mínútur á hverjum degi. Það er nokkuð merkilegt. En þá erum við komið Ingólf aftur inn á braut á ofsahraða. Og hann er að staðsetja sig rosalega vel í brautinni. Hittir hann í zón 2 mjög vel. Aðeins upp í zón 3. En á næstjönda zóni er hann á fallegum stað. Missir svolítið að seinasta zóninu en er á hlið, í gegnum hlið. Sýndist hann vera á hlið í gegnum alla brautina. Sem er gott. Bara búinn að fara með einu sinni fyrir hún. Já. Þetta er með hérna ríflex alltaf fyrir sjálf.
Jæja, þá var það fyrsta dendarunni hjá honum Þórir á Volvo 740. Ég veit ekki hvort þið sjáu það úr livestreaminu en þessi byrði straight back. Og var smá vesen þarna hjá honum í byrjun en eftir það, eftir svona miðjabraut þá fór hann að keyra nokkuð vel. Nú var hann bara að hreinsa upp fyrsta kaflan og þá ætti hann að vera góður til að fá einhver stík. En þá er komið að ég að fá fyrsta dendarun hjá honum Ingólfi. Erum í V8-hljóðinu komin að okkur. Missir svolítið að fyrsta sónunni. Það gerir hann í seinna sónunni. Sleikir það vel. Staðsetur sig þannig að hann fer vel í þriðasónu, klessir á pölu, missir svolítið frá fluminu. En smá grult í næsta sónu og í seinasta sónu, en hann var nokkuð nálægt seinastu tveimur sónum. Þannig að við sjáum hvað dómarinn segir þessu. Ég myndi allavega að halda að hann fái stíð fyrir þetta út af því að hann var nú að hlýða allan tíman. En já, fyrir ykkur sem eru að horfa, þá eru sem sagt tvær keilur oft paraðar saman hérna á brautinni og það er það sem við kallum zone. Þá er að reyna að vera eins nálægt þessum keilum innan, á milli fyrstu keilu og seinni keilu. Þeir eru að reyna að vera eins nálægt hérna keilunum og þeir geta. Fylla í zóni eins og maður segir. Og svo erum við með eina frontklippu hérna, það er svona gul keila og miðri braut á eiginni. Svo erum við með eitt touch and go, það er bara ein keila. Þá er eiginlega bara að vera svona nokkuð nálægt keilunni. Þá eru þeir á réttum stað. En fáum Þórir aftur niður á Volvo'num. Kemur íkt af stað og eitthvað gerist. Ég sé ekki út á honum. Já, þarna kemur hann aftur. Það fór ekki út af. Æ. Þetta er rear zone, ekki front zone. Og hvað var? Hann slakar á, keyrir hérna rólega tilbaka. Hann vil ekki taka neina áhættu. En þá er Þórir búinn með öll raunin sín í forkeppninni. Frá stíðurum hann raðast hann inn í bracket fyrir útsláttakendina.
Life is Roblox. Aðeins að sópa eftir hann. Fórum með bílinn aðeins út af, sýnist mér. Þá þarf að sópa mjöluna af brautinni. Hún getur nefnilega haft áhrif á hvernig bílarnir eru með grip á brautinni. Það er nefnilega algengur misskilningur, allavega hjá fólki sem hefur ekki fylgst mikið með drifti. Fólk heldur oft að við viljum sem minnst grip til þess að drifta og koma sér á hlið, en það er eiginlega bara þannig þegar þú ert á einhverju lághestafla, kannski 100 hestöflum eða eitthvað slíku. Þegar þú ert komin í mörg hestöfli eins og þessi strákar, þá viltu hafa grip til þess að fá meiri hraða og minnka líkurnar á að snúa. En þá fáum við Ingolf @260racing á Instagram inn á braut. Hann er fallega á hlið hérna í gegnum Initiation. Nokkuð nálægt fyrsta sóknu. Og Setansonunu með ágætis gráðu svona í gegnum flest alla brautina. Virðist vera flessa svolítið mikið á sóknu þarna. Það er ekki með dekk. Það er ekki verið ekki mál. En þetta var bara nokkuð flott raun hjá honum. En þá voru þeir báðir búin að keyra sín forkeppnisraun. Og næst sýnist mér við fá hann Hubert inn á braut. En Hubert keyrir á BMW E30 með V8-vél úr gamalli 5-seríu held ég. Hún er búin að setja turbínu á þessa vél. Fer þarna og nælir sér í einn hálkublett, snýr aðeins. En þetta er bara æfingaraun, þannig að fínt að nýta þetta til að æfa. En Hubert er bróðir Fabians sem keyrir í opnaflokknum á appelsínugulum svona bíl. Þeir eru báðir í Hungry Racing. Hubert eins og bróðir sinn fór líka á dyno og mér minnir að þessi bíl sé einhver 500 hestöfl. En næsturinn á braut er Volvo. Skemmtilega öðruvísi, ekki BMW, það er alltaf gaman að sjá. En ökumaður þessara Volvo er hann Stefán Ingi Jónsson.
ágætis raun með við fyrsta raun. Aðeins að venjast bleytunni. Eins og ég nefndi fyrr í dag, þá voru þeir að keyra í þurru í gær. Og núna er blautt á brautinni og þá er hún öll sleipari og fer hægar og það er svona aðeins leiðilegra alla á handa á sumum. En þá þurfa þeir að fá 2 æfingarraun bara til þess að aðlagast brautinni. En nú fáum við Húbert aftur með braut í sitt annað æfingarraun. Þetta var mjög flott. Það var að seinna æfingarraunni hjá Stefáni. Missir hann aðeins út beygju, en kemur aftur í beygju, finnur vel í stón 2 og nokkuð vel í zón 3, svona nokkuð missir af því en er nálægt framklipni. Svo ber hann núna er nokkuð nálægt því. Missir hann smá beygju, kemur hann aftur í beygju, nær aðeins í nótun og næst senast í zónu og fyrir smá grunt þarna í senasta zónið en er á hlið, í gegnum hliðið, við viljum sjá það og hann gerir það. Jæja, þá er komið að því fyrsta dæmdarönnið hjá Húbert. Og þá er aðeins byrjað að rigna núna. Hún er brautin með ennþessleikari. Hann er að staðsetja sig vel, mjög fallega hann í gegnum zón 2. Það grípa aðeins að handbremsuna til að koma sér rétt af stað. En er svona nokkuð nálægt gegnum heilanum hérna, zón 3 og framklip. Rosalega nálægt kletsagróinu, aftur nálægt því kletsar hann niður. En fer fallega í gegnum restina af brautinni. Þetta er allavega einhver stíg held ég. Horfa hvar hann var á réttum stað, hvar hann var ekki á réttum stað. Það eru 3 dómarar í drifti. Það er línudómari, gráðudómari og stíldómari. En Volvoinn kominn aftur inn á braut. Initiator á réttum stað. Heldur sér á hlið. Við erum nokkuð fallega gegnum zón 1. Og zón 2. Grípur hann hjá handbremsuna til að stilla sig af.
Það svolítið erfitt að komast í kringum með hérna. Ef þú ert ekki að staðsetja þig rétt í gegnum. Fyllir mjög vel í þessum tvö en já, eigin sem þeir þurfa að fara hérna í kringum ef þeir að staðsetja sig vittlust inn í þessa beygju þá getur verið svolítið erfitt að ná að halda sér á hlið í gegnum alla beigjuna. Þá þurfa þeir oft að taka í handbremsuna eða alveg að botna hann í gegn. Þá fáum við seinna dæmda runnið hjá Hubert. Missi þetta vel. Hann aðeins að sleikja í fyrsta sóni. Hann sleikir vel í annan sóni. Fittur vel í það. Og þriðja. Og nokkuð nálægt frá kjöfnum. Þeir falla gegnum stöðsengóið og Rifsónið samt aðeins og djúpt í Rifsónið, klessir hérna kellu niður. En alveg eins og maður á að gera það þarna í gegn. Fallega mikið að gráðu líka hjá honum. Fallegt hljóð líka. Þá erum við búnir að hreinsa brautina og Volvoinn getur tekið sitt seinna dæmda rönn. Það mjög fallega í fyrsta svolítið snemma á völdunum í samt. Fyllir ágætlega í zón 2 og 3 og mjög fallega nálægt framstöðinu. Og missir hann hann aðeins úr spóli í næstans zóni en tappar hann aftur á hlið og spólar í gegnum hliðið.
Og þetta var seinna dæmda runnið hjá honum. Þannig að núna fáum við annað par af bílum. Nú eru Húbert og Stefán búnir að keyra í bíli. Og út frá stigunum raðast þeir inn í útslottakeppnina í bracket. Jóhann Pálmarsson, BMW E46. Þetta fyrsta æfingarunnið af 2 æfingarunnum. Bara mjög vel með því fyrsta æfingarunn. Svona nokkuð inn á réttum stað. Svolítið að missa nú beigju, sýndist mér. En hann lagaði það þá bara fyrir dæmdurunni. Þetta dæmdi runnin. En hann Jóhann keyrði á BMW E46. Það hérna þristur 325i með turbínu. Mjög algengt að þegar við erum í þessum götubílaflokk. Þetta svona næst besti flokkurinn. Þá eru þeir flestir komnir í aðeins háhæstafla bíla. Þá eru oft turbínar á mótorum og slíkt. En paraður með honum í forkeppninni hann nei, hann keyrir aftur. Ég bara komið lag. Sjá hann keyrir hann aftur. Seinna æfingarunni hans. Hann svona að testa aðra línu sínum sem núna. Virðist vera að virka nokkuð vel. Hann svona að hitta í flest zón og allavega á hlið. Og hann snýr þarna eftir hliðið, sýndist mér. Þegar þeir eru inn á braut þá mega þeir ekki snúa, það bara 0 stig. Allavega í götubíl og 8. flokk. En eftir endahliðið, ef hann snýr, ef hann sem sagt byrjar að snúa í gegnum endahliðið en ekki kominn meira en 90 gráður eða eitthvað í gegnum endahliðið, þá það ekki snúningur. Ef hann snýr eftir endahliðið sem sagt. Jó, inn á breytinni. Já, bara stopp, flott. Allir rosalega æstir. Smá misskilningur á milli manna. Hann fær þá bara að fara aftur upp á raðslínu og starta.
Já, það virðist vera nokkuð fámennt í gullubílaflokk núna. Þeir voru hvað, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 skráðir í gullubílaflokk. En mér sýnist það vant allavega 2. Þetta séu þá bara 7 núna. Og þess vegna keyrir hann Jóhann bara einn í forkeppninni. Mjau. Mjau. Kötturinn. Kæra fólk sem heimasittið. Við erum að berjast að komast á stað. Þetta verður alveg að vera tilbúið hjá okkur eftir smástund. En eins og þið sjáið, þá er fólk ekkert að láta veðrið stoppa sig og er bara hérna upp í brekku hjá okkur. Þið eru velkomin. Útsetningin er að komast á góðan stað núna. Við erum komin með alla myndavélarnar inn, nema eina. Það er allt að gerast. Ef þið hafið sér einhverjar spurningar, eitthvað að segja, endilega dundrið í komment hjá okkur, farið og subscribið á rásina hjá okkur. Þá þetta ekki fara ykkur framhjá. Græna flaggið fyrir upp. Þá eru dómararnir ready. Og við sendum Jóhann í fyrsta dæmdarönnu sitt. Smá gull í gegnum hittasónu, en er á réttum stað í hittasónu. Hann er að hitta á það. Mjög fallega í gegnum zón 2. Soldið, hann er svona örlítið í lokin hann að zón 3 og er smá frá klippinu. En ágætlega með afturendan í Pettigóinu og næst senast þar í zónunu. Og mjög fallega þarna seinasta zóni. En klessir á þarna eina keilu í gegnum hliðið og snýr. En snýr eftir hliðið. En nú munum við fá að sjá eitt rönn í viðbót frá honum. Og eftir það erum við búin með gullubílaflokk, forkeppnina. Og þá fáum við minni gullubíla. En minni gullubílar er svona byrjendaflokkur. Í þeim flokki má bílinn ekki vera yfir 300 hestöfl. Og líka í þeim flokki mega unglingar keyra. Það byrjaði núna á seinasta ári að unglingar á 15. ári mega keyra eftir ákveðnum reglum á bæði keppnum og æfingum. Þannig að það eru, ég held að sé allavega
einn hérna í minningutubílum sem próflaus að keyra. En í þessum götubílflokk þá engin hestablaðtala sem að menn mega ekki fara yfir, heldur megar ekki fara yfir ákveðna breidd á dekkjum. Þannig að það mátt vera 1000 hestafl, en í götubílflokk mátt ekki fara í breiðar en 2.35 að aftan. Og þannig stoppum við menn frá því að vera mikið hraðar en aðrir. En hérna seinna dendarunni hjá Jóhanni. Hitt ágætlega í fyrsta zónu. Svolítið snemma út í. En kemur sér á rétta stað í zón 2. Og zón 2 virðist vera rosa gott handa flestum. Flestir hann á keilu í zón 3. Smá í burtu frá frontflipinu. Það réttum stað í þessu góðinu. Nokkuð fallegur gegnum næsta zóni og senasta zóni og fer í gegn og snýr ekki í þetta skipti, það er flott. Þá götubílaflokkur búinn og við bíðum eftir minnigötubílum. Þeir eru 4 að keppa í minnigötubílum. Allir á BMF. Og fyrstur inn á braut hann Stefán Snær Jónsson á BMF Compact. Missar hann aðeins á fyrstu beginni, en þetta aðeins Ríkir hann í handbremsuna til að lengja beginna. Falla fram með frontflipinu, missar aðeins zón 3 samt, en þú kannski náða frontflipinu. Ágætlega í næst seinasta zónið og keyrir svo beint í gegnum hliðið. En þar sem þetta minnigötubílaflokkur þá eru ekki alveg jafn dómhörð. Allavega dómararnir, þeir gefa þeim smá sjensa, bara svo að sé hægt að gefa þeim stig út í það. Í byrjendaflokk þá er svolítið erfitt að halda bílnum á hlið. Þetta eru bílar með minna hestöflum og dræfarar sem eru kannski ekki með mikla reynslu. En þegar þeir ná að halda sér á hlið í gegnum alla brautina þá sker það sig fram úr. En næstruna braut Inigo. Og nú er hann komin út af braut. En hann er komin aftur inn á braut. Missar á zón 1. Aðeins að læra inn á brautina. Nú er blautt. Hann mætti ekki á æfingu í gær, þannig að hann að gera þetta í fyrsta sinn held ég. Og nú förum við aðeins að sópa eftir hann og fáum svo aftur Stefán í seinna æfingarönnu sitt.
Atli. Ertu með stól? Okay, give us a second. Þá var það seinna æfingarunni hjá Stefáni. Við skera mikið betur núna. Smá erfitt þarna í lokin að halda á hlið. En annars bara nokkuð flott hjá honum. Þá er það seinna æfingarunni hjá honum Inigo. Enga fór úrskeiðis. En þetta er æfingarun. Fer þarna nokkuð nálægt framhlaupunni. Virðist svolítið vera að fá alltaf mikið grip í dekkin og ekki ná að halda spóli. Svolítið að bíllinn hans neyðir hann svolítið að gera beint. Alltaf mikið gripa aftan eða einhvað hjá hann. En þá fáum við fyrsta dæmdarannið hjá Stefáni. Stefán er einn af þeim sem er í úlingaflokki. Hann er aðeins 16 ára. Missir smá renguleg hérna fram hjá Zone 2. Hann er ekki alveg að fylla það. Nokkuð nátt Zone 3.
fram á lífi. En nokkuð flott hjá honum. Já, eins og ég talaði án, þá eru 3 dómarar. Stíldómari, gráðadómari og vá, ég græns þetta að reyna að mynda það. Meðan ég reyna að mynda það, þá er Íníko mættur á braut, missi hjólinu zone 1, þetta er fyrsta dendarunnið hans. Keyrir svolítið mikið beint í gegnum gaflana. Eitthvað smeykur við brautina, ekki með mikla reynslu á brautinu þessari þarna. En er hann aftur að hlið, ég er að halda með hlið hérna. Í gegnum eitthvað af svonunum allavega. En í þessum minningutubílaflokkum þá erum við ég held allavega, mér minnir allavega að sé þannig að dómararnir, þeir eru ekki alveg jafn mikið að horfa á þegar þeir eru að keyra beint og svona, þeir eru að horfa hvort þeir séu að reyna sitt besta. En auðvitað, ef ykkur er á hlið í gegnum alla brautina þá er hann að gera betur en aðrir. En þeir fá ekki 0 stig held ég fyrir að keyra beint í þessum flokki. En já, þeir eru 3 dómararnir, lína, gráða og stíll. Stíll var þarna sem ég var að leita af. Línan er svolítið bara, það er svolítið lína sem að dómarinn er að horfa á milli, þú veist, hvar þeir eru að byrja, hvernig þeir staðsetja sig innar eða utar á brautinni, hvernig þeir eru að staðsetja sig á milli, zóna. Hann er svolítið að horfa hvernig þeir eru í gegnum alla brautina, hvernig flæðið þeir er. Og hann virðist vera að keyra nokkuð vel. Aðeins búið að bæta þessi rigninguna, það er kannski aðeins sleipara núna. Hittir vel hann í stund 3. Allstað bara, þetta var bara mjög flott hjá honum. En já, og eftir línudómara þá er það gráða. Hann er svolítið að horfa á í hversu mikilli beygju þeir eru í gegnum brautina. Hvort þeir séu með mikla beygju eða litla beygju í köflunum sem þeir eiga að vera. Og eins og þau getur gískað, þá er því meiri beygja, því meiri stig. En ekki ómikil beygja, þá ertu komin hring. En þá fáum við seinna dendarannu hjá Íníko. Við virðumst vera að gera betur núna. Þeir falla í gegnum svona 1.
Er að halda honum að mestu leyti á hliðið núna. Flott þarna í gegnum zone 3 og fallega nálægt frontflöpunni. Og næst semst að rjöðsóninu. En betra en fyrsta runni, að mínu mati. En þá eru bæði Stefán og Inigo búnir með sín forkeppnisraun. Þá er komið að Aroni og honum Damian. Aron keyrir á E36 með 3 lítra mótor úr BMW X5 held ég. Þá fara hann aðeins meira hestöflum og aðeins meira tork og svona. Þá skulum við sjá fyrsta æfingarraunnið hans. Fer smá út af. En flott hjá honum að halda áfram, þetta er æfingarraun. Við ætlum að æfa okkur. Því er ekki að hætta bara eftir 1 klúður í fyrstu byrði. En nú er búið að rigna svolítið á okkur, þannig að brautin er nokkuð sleip. En það að brautin sé svona blaut og sleip getur hjálpað þessum minnigjutubílum, því að oftast eru þeir ekki nema kannski 150 eða eitthvað í hjól og með rigningunni þá svona eins og maður segir þá fær maður auka 200 hestafl eða eitthvað. Þá ertu með miklu meira power bara og nærðu að halda dekkjunum á snúning miklu auðveldara að halda snúning á dekkjunum. Og það getur verið gott stundum. Núna á braut er hann Damian, hann er á E46 Trist, nema í þessum bíl er mótor. Hljómar eins og áramótin hérna. En já, í þessum bíl er eins og í grænu Toyotinu sem var að keyra hérna í 8. flokknum, þá er Vaffer 6 mótor í þessum úr Volkswagen. Og mér heyrist hann verið að koma með turbínu. Þannig að hann er örugglega að klóra í þessi 300 hestafl sem þeir mega vera. Þá er komið að seinna æfingarraunni hjá Aroni. Og hann heldur sér inn á brautinni. Er fallega inn í zone 1, svolítið stemma út úr því. Við viljum sjá hann vera nálægt tölunum, báðum. Pressur svolítið á zone 2 þarna, fer með framdekkið út, hann á ekki að gera það. Og vonandi gerist það ekki eftir.
ekki touch and go þá á hann ekki að snerta keiluna, en hvað var það? En annars bara ágætis raun. Smá saman þarf að laga en hann er með 1 dent raun í viðbútt. Ásakið 2 dent raun eftir. Þetta var seinna æfingarraunið hans. En hérna sjáum við seinna æfingarraunið hans Damians. Flott gráða hann í gegn. Og missar hann hérna hjá Zone 3. En heldur við þetta áfram að skóla. Jæja, þá er komið að fyrsta dæmdarunnan hans Arons. Það fer hann að nokkuð ágætlega í gegnum Zone 1. Fallega hjá Zone 2, aðeins og fallega, klessar á keilu. Mjög flott hjá hann Zone 3 og frontklipan hann að gulu keilan. Nálega touch-and-go-inu, við viljum sjá það. Og klárar þarna fallega með Riersoni. Fyrsta dæmdarunni hjá Damian. Og hann snýr. En lætur það ekki stoppa sig. Þarna og góð æfing fyrir næsta dæmdarunn. Og getur jafnvel mikið eftir sig. Og mér sýnist að vera þannig í minnigjutubílflokk að það sem er næst seinasta zón í hinum flokkunum er seinasta zón hjá þeim og þeir enda eiginlega strax eftir það. Bara því að það getur verið erfitt fyrir minnigjutubílana að halda spólið svona langt.
grænt flagg komið upp hjá dómurum. Þá fer Aron á stað í seinna dæmda raunnið sitt. Og snýr þarna í byrjun. 360 entry. Sælir. En lætur það ekki stoppa sig. Heldur hann að spóla. Virðist hata þessa keilur, alltaf glessa hana niður. En fór falla hérna í gegnum zone 3, nokkuð nálægt framhlaufinni. Hann hatar þessa keilur líka. En fyrir utan snúningin hérna, þá var þetta bara ágætis raun. Við verðum bara að sjá hvað dómarunum finnst þetta. Þá er það seinni ferðin hjá Damian. Byrjar þarna að fara á hlið. Keyrir aftur beint en fer svo aftur á hlið. Akkurat hjá honum. Ágætlega gegnum zone 1. Fer þarna aðeins í lokin á zone 2. Og ágætlega í 3, missir af frontliðinu. En hann er að halda. Þetta var bara nokkuð flott hjá honum. En þá er held ég forkeppninni lokið og við tökum einhverja hálftíma pásu svo að starfsmennir geta fengið að segja éta. Og þá byrjum við útsláttarkeppnina eftir það. Sýn ykkur stíginn hérna, ég geti klukkað á þetta. Þess að opniflokkurinn. Jón Þór á leið á þar, 90 stig. Fabian Dorinski, 87 stig. Og svo Keli í þriðja með 63 stig. Hér sjáum við í göttubílaflokkinn eins og ég segi. Þetta er glugga aðeins yfir stíginn. Við ætlum að fara í smá matarhlé. Myndavélarnar eru komnar inn. Rigningin er ekki hægt. Það er hljóð. Já, ég ætla að segja þetta einu sinni viðbót. Nú er forkeppninni lokið og við byrjum aftur 1:30 með úrsláttarkeppnina. Og þá byrjum við á opnaflokki. Sem sagt besta flokknum, skemmtilegasta flokknum. Að mínu mati. Og í úrsláttarkeppninni í opnaflokk þá keyra þeir tandems eins og maður segir. Þá eru þeir að keyra 2 og 2 saman á braut. Gaman að fylgjast með því. Sjáumst eftir!
Abi varahlutir, við gerum betur. Abi varahlutir, lífið er ljúft, gerum þínu líf gott. Jæja, þá komið að þessu. Útsláttarkeppnin fyrir að hefjast. Örfáar mínútur í að fyrsti bíl fara af stað. Who the fuck? Mjá. Vá, hvað þetta er hávært hérna niðri. Fáum hér útsláttarkeppni fyrst. Við erum að fara að sjá Jón Þór og Sigurberg taka fyrsta fætið. Ekki með eitthvað svona, jú, með svona. Mér finnst rigningin góð. Við erum sammála með það, Jökull minn. Wow. Mjög ósammála reyndar, Ekki? alveg hreinskilin. Jökull heyrir ekkert í mér, við heyrum í honum. Ég ætla að fara í ædolið á næsta ári. Sendi sérstakar þakkir á Kísildal, Radiomiðun, AB Varahluti, GT Akademíuna, BJB Motors. Upp! Ég er að gleyma ykkur einum. Ég er að býja eftir logoinu.
Stefán og Sindri hérna fyrstir. Rámt sem aðan, ég sagði Jón Þór og Sigurbergur. En nei. Það Stefán sem á þessum rauða BMW. Einnig Árni bróðir hans. Hann að keppa í minni göttubílum. Nei, hann að keppa í göttubílaflokknum. Meina Stefán í opna. Já. Þetta sjáu þið bláa BMW-inn hans Kela. Hann eitthvað bilaður, svo Keli að fá að keyra á bílnum hans Arons, fjólubláa bensanum hann. Eins og þið sjáu þá helli rignir. Það er ekkert að bara slá af, virðist vera. Hæ, Robert. Hvað er ég? Þú er að laga hann þér. Flækjan sem er hérna. Já, þarna já. Norvel, nefnir að sína okkur krúið, fólkið sem er í stúkunni hérna. Takk að kjallaði fyrir. Þú átti að vera með svona hlaupara. Það ekki? Jú. Það er alltaf ekki. Þannig erum við með áhorfendur. Það er ADHD peysa þarna. Be sick peysa þarna líka sýnist mér. Check mic 1-2 Bravo Alpha. Geimfarar að fá Alpha stað. Bravo Charlie. Allt í einu fóru allir að horfa í myndavélina, vita þau, við erum að tala um þau. Zoom inn á okkur. Sól, sól, skín á mig. Ský, ský, burt með þig. Gott er sólin gleðast þig. Það er winka með það. Jæja, áhorfendur, maður sjá okkur vinka með hérna. Vinka livestreaminu. Woo! Fyrir þá sem sitja heima. Það er ekki allir hérna jafnmiklar hetjur og þið að standa úti í rigningunni, maður. Það er vel gert.
Annars sjáu þið Norvel með reglíf og myndavél og plastkassa þarna og mikrofón sem Þá búið erum við að bara að byrja. Þetta er að byrja! Við byrjum á opna flokk og fyrst að keyra eru Árni og Sindri. Árni er í lítinu, Sindri er í chaseru. Árni fyllir nokkuð inn í fyrstu. Sindri er að reyna að halda í hann, en það er smá eftir til þess að halda í hann. En hann er alveg nokkuð nálægt honum, miður rigningu og allt sko. Fylla vel í næstundasóni. Aðeins öðru sér lína þarna hjá þeim í gegnum endamarkið. En nokkuð flott lít og nokkuð flott chase. Og ég var að ruglast, þetta er ekki Árni, þetta er Stefán. Stefán er að keyra bílinn hans Árna. En núna erum við að keyra útsláttakeppnina í opna flokk og þá keyra það sem við kallum tandem. Eins og við sáum þá eru þeir að keyra saman inn á braut og það er bara gert í opna flokk og þá eru við með búr og slíkt til að vernda sig að þau skildu klessa saman. En það er sem sagt lead driver og chase driver. Lead driverinn á bara að reyna að keyra eins nálægt keilinum og hann getur og bara vera með rosa flott run, bara eins og við vorum að gera í forkeppninni. Og svo chase driver, hann á að reyna að vera svolítið eins og draugur á bakvið lead driverinn. Þannig að hann er bara að herma eins mikið eftir lead driverinnum eins og hann getur og vill vera eins nálægt honum og hann getur. En til þess að það sé hægt og það sé hægt að gera það vel þá þarf leadbílinn að keyra gott lead run. Og eins og við sáum núna í fyrsta runninu þá var þetta bara nokkuð flott. Smá svona hér og þar sem að mætti laga en bara aldeilis flott run. Og nú bíðum við eftir að við keyrum aftur og núna er sem sagt Sindri leadbíl og ekki Árni, Steppi er chasebíl á bílnum hans Árna. Hér sjáu þið dómaran okkar. Sérstakar þakkir á dómarana. Sérstakar þakkir á dómarana. Og Sindri, hann er á BMW E46 bláum. Hann er sponsaður af AB varalutum og hann er með M3 mótor í þessum bíl og búinn að setja turbín á hann til að fá ennþá meira afl. Sem sagt úr alveg eins bíl og þessi nema M3. Og svo Steppi, hann er á E36 sem er þrista kynslóðuna undan þessum. Hann er líka með turbovél. Flott initiation hann á Sindra en Steppi snýr þarna í byrjun. En það er að stað. Reynar að sækja í hann. Sindri fyrir örlítið djúpt hérna í ásæðisam 2
Fyllir vel í átættum 3 klessaði þessu kólu. Smá skipti frá prófslipinu en er að kóla nokkuð vel. Fyllir vel í næstum frá átætt sólu. Og fer nokkuð fallega hjá seinasta sólunu og í gegnum endamarkið. En út af því að Steppi hann snýr bílnum þarna í byrjun þá ætla ég að gíska á að chaseið hjá honum Sindra vinnur. Og það sem við erum að horfa á í opnaflokknum er það sem við köllum chase vs chase, lead vs lead. Bara hver var með betra chase run, hver var með betra lead run og getur fengið úrslit út frá því. Og núna keyra þær aftur upp að rásmarki og bíða eftir úrslitin. Þá fá þeir núna að vita hver fer áfram og hver fer ekki áfram. Eða hvort að þeir þurfa að taka one more time. Við sjáum til hvort að það þarf í þetta sinn. En á meðan að það er gert, þá eru þeir að þrífa brautina aðeins. Afsökun mig, ég er að borða pítsu. Aðeins að skýta brautina hérna hann Sindri. En já, þetta voru þeir Sindri og Stefán sem voru að keyra. Og það var Sindri sem vann þetta run. Þá hoppum við yfir í næsta bardaga sem mun vera Hrafnkell á móti Hafliða. Hrafnkell keyrir á Benz lánsbíl. Hann er oftast á BMW en sá bíl er eitthvað truflan. Hann þurfti að skipta mótor í honum og sá mótor var eitthvað og rosalegilur, þannig að hann fekk lánaðan bíl frá vinnu sinum, hann Aron Gísla, hótelstjórinn. Þannig að hann er á VAF 8 svopið með Benz. Þetta er VAF 8 úr Chevrolet, ég held sé Corvette mótor. LS2. Ég veit ekki hvort það sé úr Corvette eða Camaro eða eitthvað, en þetta er VAF 8 og hljóma vel, þannig að það er ekki. En hann er á móti Hafliða sem er á Nissan S13 með VAF 8 mótor líka nema úr BMW. En sjáum hérna Kjeli er lead-driver. Virðist vera, hann setur flott lead hérna, hann er ennþá á breytinu flott, hann missir af Zone 1. Hafliða er að reyna að ná hann. Svolítið erfitt að halda í hann, hann er greinlega aðeins ræður í bílinn hans. En hann hitti hérna ágætlega í Zone 2 og vel í Zone 3. Flott í gegnum næsta zóni, missir svolítið að senasta zóni. En áhlið allan tíma, það er flott. Ja, mér sýndist það allavega.
og Hafliði var svolítið að ströggla, þið sáu það kannski, hann var svolítið á eftir honum að reyna að halda upp við hann. Það gæti verið að það sé bara munur á gripi eða munur á power eða eitthvað. Ég held frekar að það sé gripið út af rigningunni, þeir eru allir svolítið máttlausir eða máttmiklir í rigningunni, þannig að það eru örugglega dekkin sem að trufla. En þá fara þeir aftur að ráslínu og switcha eða skipta á íslensku. Þá mun Hafliði vera lídræver og Keli Gísla mun vera chase-dræver. Þá leggja þeir á stað. Hafliði lead. Keli chase. Ágætis initiation hann var hjá Hafliða, hann var á hliði gegn hliðið. Það er flott. Missir á outside zone 1. Keirir svolítið byggt annan Hafliði. Það hefur örugglega einhver áhrif. En heldur að vorum að spóla, fyllur vel í zone 3. Þeir nálægt frontlöfinni. Ég alveg að slugja. Aðskilja hana í lokin, hann Hafliði. En mjög flott. Mjög flott chase þarna hjá honum Kela. Fyrir utan aðeins í lokin þá fór hann að kveðja hann Hafliði. En í þessum vopna flokki, ef þeir keyra beint í x mikinn tíma, eða x mikla vegalengd, þá er það 0 stig. Þannig að við sjáum hvað áhrif það hefur. En nú keyra þeir upp að ráslínu og bíða eftir svari. Hver fer áfram, hver dettur út, því þetta er útsláttarkeppni. One more time, celebration. En já, í qualifying þá fekk Hafliði 12 stig og var í 7. sæti og Keli, eða Hrafnkell, var í 3. sæti í qualifying síns með 63 stig. Þá eru dómararnir eitthvað að hugsa. Þeir sjá margt sem við sjáum ekki, en þeir eru í skærliftu, lengst uppi. Þeir eru eitthvað að ræða málin. Og mér sýnist það að vera one more time. Það er bara geggjað og meira fyrir okkur að horfa á. Keli byrjar að líta, missur svolítið. Stingur hann svolítið af.
En hann hægt að róla ná honum. Hann þurfti að gefa smá eftir samt fyrir að til þess að ná honum. Það er að reyna það. Keli að setja bílinn fyrir utan hann á fyrsta zónu. Þá hann með bílinn svona cirka bát á réttum stað. Kemur ykkur að keilu niður og svona og kannski ekki alltaf upp við keilunar. En hann var alltaf hlýð, sýndist mér og var nokkuð nála á keilu. Það er bara mjög flott lítur hann. Ég svo sem sá ekki initiation og upp að fyrsta zónu því að það er hóll fyrir mér. Þannig að ég veit ekki hvað gerist þar. Af hverju hann Hafliði missir bílinn. En nú fara þær á rásmarki, skipta, Hafliði lead, Keli chase. Bílinn hans Kela, eða bílinn hans Arons, sponsor af Red Horse Performance. Og þá leggja þær á stað. Fallegt initiation svona, hann er svolítið utalega sýndist mér að droppa held í dekki. Sá það ekki alveg. En þeir eru hér. Hafliði sponsaður af Jón og Margeir, Grundavík. Nei, Jón Margeir. En hann er svona nokkuð á hýttikeilunar, Keli er að valda aðeins nokkuð, en það virðist vera að Keli sem er betra chaser hann allavega. Mér sýndist hann Hafliði, hann var alveg á ágætu stöðum í lítræninu. Nema hann í lokin, þá tók hann niður eitthvað 300 keilur. En við erum með hljópar í það, þau fara á laga keilunar. Setur á sinn stað. Nema Róbert, hann ætla bara eitthvað standa að það. Leika sér eitthvað. En þá skulum við kíkja á live bracketið. Þið getið fylgst með þessu á livestreaminu, þið sem eru hérna á hólnum. Þið getið séð á livestreaminu hver vann, hver fór áfram. Held hann sé með svona overlay á streaminu. Nú eru dómararnir eitthvað að hugsa. Ég veit ekki hvort þið heyrið það í livestreaminu, en því á hólnum heyrið það kannski. Næstu bílar eru að gera sig til allavega. Heyrist það vera Fabian og þá Gulli. Allavega á hljóðinu. Og við erum komið með úrslit. Það var Keli sem fór áfram og Hafliði dottinn úr leik. Keli fyrir áfram í topp 4
og Sindri. Og þá er það bara spurning hverjir fara með Kela og Sindra í topp 4. Fyrst munum við komast að því hver fyrir með Sindra í topp 4. Það mun annarkvort vera Fabian eða Gulli. Fyrsta sinni á Gulla að keyra opnaflokkinn. Vel gert að skella sér í stóra flokkinn. Rosalega flottir bílar hérna á Gulla. Með einhverju rándýru whitebody kitti á læti. Ég held að hann sé sponsoraður af Gröfumenn BHF. Þeir leggja af stað. Fabian lead, Gulli chase. Mjög hratt initiation. Kannski aðeins of hratt eða hvað. Nei, þeir eru báðir inn Fabian nær nokkur veginn fyrsta sjónunu og hefur ágætlega þriðja er sem fyrir fallega fyrst í næstum persóni og senast persóni hjá Fabian og Gulli missir hann að spól. Ég sá ekki af hverju en hann missir hann að spól hjá næst senasta röðsónunu. En upp að þeim punkti var hann alveg nokkuð nálægt honum. Allavega með rigningu og svona. Mjög flott fyrir fyrstu keppni í opnaflokk. En þá fara þær aftur á ráslínu og Gulli tekur lítið og Fabian chaseið. Fabian er í Hungry Racing. Getið séð hann séð þá á hérna Facebook síðum og Instagram síðum þeirra. Og hann er með sponsor frá alveg nokkru fyrirtækjum. Þess má nefna hérna Gaztec, veit ég. Horfum á hann kæra hérna framjá og sjáum hverju er að sponsa hann. Alltaf flott að fá svona styrktaraðila bak við dræðurinn okkar. Gulli með flott initiation. Fabian aðeins að missa úr beigð hana. Veit ekki alveg hvað var að gerast. Gulli fylgir við. Í gegnum annarsóni. Fabian er alveg uppsvegar. Hann er að sleika og hann var að merkja hana. Ókei! Þetta var geggjað! Opnumlokkurinn. Þetta var mjög flott lítrun, sýndist mér hjá honum Gulla. Hann var svona flestum stöðum, bara mjög nálægt keilunum og slíkt. Kannski, mér sýndist það að vera aðeins og nálægt inn í keilunni, klestar hann niður og svona. Og Fabian var hérna nokkuð nálægt honum allan tíma sko. Alveg skemmtilega nálægt honum. En þá keyra þeir upp á rásmarki og bíða úrslit. Fabian sigrar. Fabian sigrar. Og við erum komið með úrslit. Það var hann Fabian sem komst áfram. Þá inn í topp 4 bracketinu er það Fabian og Sindri sem keppum móti hverju öðrum.
Gulli dottir úr leik, Hálið dottir úr leik og Stebbi dottir úr leik. Þannig núna erum við að bíða eftir því að sjá hver keppir á móti Kela. Mun það vera Jón Þór á Lexus eða Sigurbergur á fallegri grænni Toyota. Eitthvað vesen á startlínu. Þá fara keppnisstjóri og starfsmenn að kíkja á það. Heyrðu þá, meðan við bíðum, því hérna í hólnum á móti mér langar að prófa svolítið. Ég er búinn að sjá þetta á Formúla Drift og mér langar svolítið að gera þetta hérna líka, skapa smá stemningu. Maður sjáu þið allir hérna mig hérna, ég er að veifa hérna eins og kjáni. Hæ! Ok, þú hérna, ég er að benda því hérna, við ætlum að búið þér öldu. Veit þið hvernig öldur virka? Já, svona wúúú eitthvað. Ég ætla að fá þig hérna lengst til hægra, mitt hægri. Þú ætlaði að byrja og ætlum að fá ölduna alla leið til vinstri. Eru þið ready eða? Þegar ég segi go þá byrjuðu þið. 3, 2, 1, go! Woo! Epic maður, þetta var geggjað. Ok, nú prófum við frá vinstri hlið að hægri. Ætlum að fá þú hann í hvítu húfunni. Já, þú ætlar að byrja, ok, tilbúin. 3, 2, 1, go! Woo! Geggjað maður. Alveg stemningin í brekkunni. Meow. Já, ok. Ég þarf bara ekkert að fara í sturtu í kvöld. Það er bara í sturtu núna. Þetta er geggjað. Jæja, heyrist eitthvað að bílum fara í gang hana, þannig að styttist ég að við fáum að sjá fleiri keyra. Það er bara að þurrka af hérna símanum. Það er ekki bara að þurrka símanum, það gerst ekki með mér.
Halló. Virka þetta? Nei. Það er búið að draga hans úr rigninginu. Það var bara aðeins verið að skólabrautinni. Oh my god. Jæja, nú fyrir eitthvað að gerast. Og þá leggjum við á stað. Það er Jón Þór í lítinu og Sigurbergur í chaseinu. Jón Þór ADHD Racing á Lexus IS 300 og Sigurbergur á grænni Toyota. All Out Racing. Sigurbergur tímastöndur fyrir hana. Mónfull Lexus IS 300 framhjá. Lekumóli. Stillingar Toyotan í eftirdrægi. Toyota með aðeins að loka bílinu. Jón Þór að setja ágætis lítrum. Þetta var bara nokkuð flott. Smá klúður hann hjá Sigurbergi sýndist mér. Hann var eitthvað aðeins að gera beint og svona. En hversu lengi það var og slíkt, sjáum við til. Við sjáum því keppnistjóran okkar. Og nú þurfa dræfurinn svolítið að bregðast hratt við út af því að brautraðstæður eru búin að breytast aðeins. Þetta er hérna eiginlega bara orðið fljót hérna á miðri braut sko. Og bætist í. En þeir eru nú báðir búin að keyra mjög mikið. Þeir eru svolítið svona OGs í driftinu. Búin að vera að keyra lengi. Þannig að þeir ættu nú að kunna að keyra í rigningu. En nú munum við sjá þá skipta og Sigurbergur tekur lítið og Jón Þór tekur chaseið. Dómararnir eitthvað að pælja í hlutunum. Mér finnst rigningin góð. La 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 la. Og þau leggja stað.
Sigurbergur í lítinu, Jón Þór í chasinu og árekstur nánast, kannski mögulega. Nei, þeir ná að bjarga þessu. Sigurbergur hendur honum svolítið aðhafna í chasinu og hann fyrir þetta og Jón Þór bara veit ekki hvernig það var að fara. Sá einhver annar en ég byggluna. Jón Þór þarf að drífa sig og það er ekki árekstur. Þeir lentu saman hana. Sjáu aftur endan hjá Burger. Mér í köku. Og Sigurbergur heyrist mér. Og hann snýr rétt fyrir henn. Það sjáu þið hurðina. Og Jón Þór drægir. Ég þarf að ná í púlarann. Já, ég sá það ekki, en það var víst kontakt í Nes-Jesenunni. Þeir rákust saman og kom inn bengla á hurðina hans Jón Þórs. En það kannski borgar það sig að hann sé hérna sponsoraður af Copeson. Máluðu bílan hættan held ég. Það gæti reynda verið að það sé eftir. Segja mér hver fyrir áfram því að síminn svo blautur og hendur um blautur, ég geti ekki fyrir að opna síminn. Jón Þór fór áfram. Og við erum komið úrslit, það er Jón Þór sem heldur áfram. Sigurbergur dettur út og Jón Þór fer áfram. Þá verður það Jón Þór og Keli sem keppa á móti hver öðrum. ADHD Racing báðir. Getið kíkt á þá á ADHD Racing á Instagram. En þá í topp 4 eru Fabian, Sindri á móti hver öðrum og svo Jón Þór og Keli á móti hver öðrum. Það er í topp 4 og út frá þessu topp 4 þá röðust við í first place battle og third place battle. Þá eru sem sagt þeir sem vinna topp 4 bracketi, þeir fara og keppa um fyrsta og annað sæti og þeir sem tapa í fjaramanna bracketi, þeir fara og keppa um þriðja sæti. Er það inn á okkur disku? Er það inn á okkur disku?
En þá það Sindri á móti Fabian. Fabian lítar, Sindri chasear. Heldur ágætis fjarlægð á milli. Það er lítið fjarlægð á það. Hittir vel í átsetsjónu þarna og endar vel með flottu átsetsjónu og hvað, hann snýr fyrir endamarkið sýnist mér. Passa það? Þetta aldeilis. Og þá það seinni helmingurinn á þessu battali. Sindri lítar, Fabian chasear. Kannski ekki enga sentimeter. Sindri að hunda rétt eftir. Alveg á réttum stað af Sindri. Fabian á hárréttum stað sem chase-dræfi. Þetta var mjög flott run. Getur hann frekar adda mér á disk? Getur hann frekar adda mér á disk og adda mér í gegnum það, þannig ég bara alltaf líka hana þegar. Já, þá þarf ég að fara líka og finna passvöldinni og hvað það segja. Ég er bara svona áherslu. Sæli, getur þú nokkuð adda mér bara á disk og adda mér í channel þannig? Ef ég er bara að gera ekki skilum, ég bara lokka mig inn og ég bara sopna það fyrir að sopna það fyrir. Já, ég er lokkaður með samtökur á appinu, en þetta er hann að fá miklu, hann vil ekki samtökur á appinu, við fæðum þetta yfir á þessar Chrome og það var þar ég að geta skilta og það fyrir að geta teknir á appinu.
Og við erum komið með úrslit úr seinasta battali. Það er Sindri sem fer áfram. Þá fer Sindri í Battle of First Place og Fabian fer í Battle of Third Place. En næstur hennar braut eru Jón Þór og Keli í topp 4 bracketinu. Jón Þór byrjar að líta og Keli chasea. Jón Þór hlýtur vel í fyrstu sinni. Keli skemmtilega nálægt henni. Með að þetta sé fyrsta sinn að keyra þennan bíl þá var hann mjög góður að keyra. Kannski góð formúla þarna á baku. Benz með það þarna. Svona cirka gera það sem hann á að gera. Sýnist þeir reka þarna saman, ég er samt ekki viss. Wow. Þetta var athyglisvert, skulum við segja það. Sjá hvað gerist í næsta renni. Og þá er öfugt, Keli lítar, Jón Þór chasear. Keli missir svolítið á fyrsta sónunni. Það er smá kunt í són 2 en hittir á það. Og ágætlega í són 3 en smá framframlutinu. Ágætis vegalengd á milli. Þetta var bara aldeilis flott. Ég bara veit ekki hver vann sko.
Og það er one more time á strákana. Dómararnir gátu ekki séð hvor var betri, þannig þeir biðja one more time til þess að láta á keyra aftur og sjá hvor er betri. Spurning ef þið viljið líka með strákar. Já. Ef þið vilt, þá máttu vita mig inn á hérna. Nei, þú bara skjóta þessu. Ekkert. Þá leggjum við aftur á stað. Jón Þór í lead, Kjeli í chase. Jón Þór á Lexus ES 300 LS. Og Kjeli á Þetta er Battle of the Atlases. Og Kjeli er alveg gjörsamlega í hurðina á honum. Þetta er alveg merkilegt að sjá. Og Jón Þór virðist vera að spara með fyrir réttu staðina. Og hliðsjóninu er hann að byggja það inn og takk ekki. Já. Þetta var flott. Kjeli... þeir voru eitthvað að svissa, ég bara mann ekki hver var að líta. Já, Jón Þór var að líta. Kjeli var alveg gjörsamlega í hurðinu á Jón Þór. Það bara í lokin hann þá voru þeir eitthvað að svissa nánast í. Þannig að ég ruglaði mér rýminu hérna. En þá fyrir við bara á slínu og svissum. Kjeli í lead, Jón Þór í chase. Og út frá þessum bardaga munum við sjá hver fer í keppni fyrsta seti og hver fer í keppni þriðja seti. Og þeir leggja á stað. Kjeli í lítinu, Jón Þór í chaseinu. Kjeli missir svolítið af fyrsta setinu. Hann er ekki þarna í sólinu. En hittir fallega í sól 2. Stillir sér vel upp fyrir sól 3, nær aðeins í það. Er svolítið frá frontstjórnunni. Jón Þór er alveg aðeins svolítið þarna í næst senasta sónið. Og með allavega eitt dekk út af. Þetta var bara flott. Þá sjáum við út frá þessu hvort að dómarar eru með winner. Vinnerinn, sigurvegarinn, tölum íslensku. Sigurvegarinn fer á móti Sindra og hann sem tapaði fer á móti Fabian. Nú tökum við og ríksum brautina. Gerum hana reddi, við viljum ekki hafa stein á brautinni. Það getur ruglað bílana. Getur þá ennþá sleipara en það er.
Jæja, áhorfendur. Hvað finnst ykkur? Hverjum fannst Kjeli ætla að fara áfram? Hverjum finnst að Jón Þór ætti að fara áfram? Epic. Það var svona 2-3 búið þarna, sittur um mig, þannig að sjá hvað gerist. Já, heyrður. Bragi, hvaðan fékkstu það eiginlega? Og það er aftur one more time. Þá vilja þær sjá þá keyra aftur til þess að fá betri vinnir, svo sjá almennilega hver er vinnirinn í þessu. Það var kannski svolítið jafnt, finnst þeim. Ég var að fá hérna upplýsingar að sem sagt, út af því við keyrum eins og ég nefndi hann, við keyrum lead vs lead og chase vs chase. Í þessu tilfelli þá var eitt sem vann leadið og eitt sem vann chaseið og þá viljum við keyra aftur. Því þá er staðan 1-1 basically. Já, og þeir sem eru að horfa heima á livestreaminu, það var eitthvað vesen með overlayð. Ég held að Jón Þór hafi óvart verið látinn vinna, en það var eitthvað vesen bara á overlayðinu hjá okkur. En þeir eru byrjaðar að gera aftur, Jón Þór er lead, Kjeli er chase, Jón Þór sleikja aftur undir honum. Wow! Kjeli er að keyra þennan bíl eins og hann á hann, sko. Þetta er klikkað. Þessi Lexus er vel byggjaður hérna. Kjeli er á alveg hárréttum stað í chaseinu, nema hann aðeins í lokin, smá erfitt að staðsetja sig. En þetta var aldeilis flott. Wow!
Jæja, þá styttst í seinni helmingin. Á öðru One More Time-inu eða þriðja sinn sem þeir kera saman. Kjeli laður á stað og Jón Þór á eftir. Kjeli er lead, Jón Þór er chase. Sjáum hvernig það fer. Kjeli fylgir vel í fyrsta sjón. Jón Þór er alveg gott. Ágætlega þarna í annarsónið, sýndist mér allavega, og Jón Þór snýr. Æjæ, það er ekki gott, það er ekki að gera það. En, honum er þetta gott. Ágætis lítrönn hjá Kela, en Jón Þór snýr þarna í kringum eiguna. En, flott hjá honum. Og við erum komið úrslit, það er Kjeli sem heldur áfram. Það var það Kjeli og Sindri sem keppum fyrst á annarsæti og Jón Þór og Fabian keppum þriðasætið. Og ég ætla að giska að það sem olli því að Kjeli vinnur er að hann Jón Þór snýr þarna í chaseinu. Það er eiginlega bara automatískt tap. Nema þá að Kjeli hefði gert eitthvað slíkt í sínu chasei. En við þurfum ekki að horfa á enn eitt One More Time-ið, það er fínt. Getum við haldið þessu áfram. Þannig Kjeli Gísla. vinner á eftir. Viltu láta oss spóla hérna hringi saman eða? Já, bara fór tíma að gera það. Já, það er skilur. Ok. Ok. Ég vil senda sérstakar þakkir á allt þetta sjálfboðaliðsfólk sem er að koma hérna og taka myndir og hjálpa til við útsendingar og allt saman. Þakka ykkur kærlega fyrir.
Þið sjáuð inn í pitcha okkur. Rennandi blautt. Rennandi. Þannig lýsandinn okkar og Norvel, myndavel, strákar vinkið. Aðeins lengra til hægri. Já, þarna sko. Já, nú styttst í eitthvað að fara að gerast. Búið að skipta dekk, kíkja á bílinn. Þeir voru eitthvað að rekast saman á það, gæti verið að þeir vildu fá að kíkja á bílinn. En þá skellum við okkur í þriðja sætis bardagan. Það er Jón Þór á móti Fabian. Jón Þór á ES 300 með headless og Fabian á E30 BF með klikkuðum turbomótor. Og þeir leggja stað. Jón Þór í lítinu, Fabian í chaseinu. Jón Þór getur nýtt sig vel í fyrstu sæti. Vel í sól 2 Jón Þór. Fabian alveg auðvitað og verð. Þessilegu keilar í sól 3 aðeins fyrir. Óreikstur maður. Úff. Það er aldeilis verið að klessuleggja hennan Lexus í dag maður. Vengla hérna á framhjörnum hans Fabians. Það vera sponsorar réttingaþjónustu hérna. Það voru bara kýrt út og mála. Spasla í þetta smá. En ég ætla þá að gera ráð fyrir að dómarar telja þetta sem unchaseable lead svo lengi sem að Fabian ítt honum ekki nokkað. Segja hann að við getum hvoru við talað við hann líka. Check. Þá er komið að setja helmingnum. Fabian í lead, Jón Þór í chase. Fabian stillir sig vel upp. Flott, fyrstu fyrir. Stillir sig með helmingu flott líka.
Jón Þór með svona nokkuð við nálægt honum. Kannski ekki alveg nálægt og Bindir ágætlega í það og í gegnum endalínuna. Jón Þór fer aftur upp á gegnum endalínuna. Og við erum komið með úrslit, það er Fabian sem heldur áfram. Já, vinnur, réttar að segja. Þannig að Fabian er komið með 3. sæti. Á öllum líkindum. Ég er búinn að segja. Nei, ég segi bara, mækinn minn virkar ekki. Mækinn hjá mér, Jökli, virkar ekki. En ég heyri allt sem þú segir, þannig að maður fara alltaf bara mata í mig hver mann bara. Áleggjar á stað. Kjeli í lítinu, Sindri í chaseinu, þetta er bardagur fyrsta sætið. Jörgjörðurinn ákveðið að missa svo komið. En fer hérna ágætlega gegnum zón 2 og zón 3 missir af frontklippinu samt. Sindri er svona nokkuð nálægt um allan tíma.
Flottur Olsson. Sindri alveg upp við hann hérna í lokin. Mjög flott. Jæja, seinni helmingurinn að battlinu. Sindri lít, Kili chase. Sindri með flottir í síðustu núna. Kili alveg gjörsamlega nálægt honum strax. Og hann endar ekki að leiða honum að fara í burtu. Sindri með flott outside zone. Hressir hans að Kilina, skiptir í máli. Missir hann að frontklippin en outside zone bjúar aftur að Kili í alvegni bara hann flott outside zone að því á Sindra og í gegnum endamarkið. Wow! Kili er mjög duglegur að vera nálægt fólki. Og þetta var bardaginn fyrsta og annað sætið. Þannig við bíðum núna að sjá hvort við séum komið með úrslit. Og við erum komið með sigurvegara. Það er hann Kili sem vinnur þetta. Gefum honum gott klapp. Kili tekur fyrsta sæti, Sindri annað og þá Fabian þriðja. En þá lýkur opnaflokknum. Næst á dagskrá er gutabílaflokkur. Hérna kemur Kili, keyrandi niður, gefum honum gott klapp. Ætla að taka böna þetta fyrir það? Já. Alvöru stemningin í brekkunni. Algjörða hetjur að nenna að horfa að hérna. Og svo kemur Sindri með annarsæti. Gefum honum gott klapp líka.
Flott fluttan maður. Hann er 8 viltu greiði. Og nú finnst þetta svo skemmtileg braut, hann er bara að keyra hann aftur. One last time. One last ride in Fairway. Ríkalegur ökumenn. Skemmtilegt að horfa á þetta. En eins og ég sagði, þá fyrir við að skella okkur í göttubílaflokkin. Já, ok. Já, ég fekk bara bílinn hans alla lánaði. Já, það er þarna upp það. Já, náður alveg sjá alls það. Það er heilir björgin að það sko. Er það vindur? Já, það er grjót. Sundar. Gæti verið verð. Já. Ég kemst með að það var vindur líka. Átt að vera mikið með vindur. Já, það er ekki
Bragi, hvað er í gangi? Api varahlutir, við gerum betur. Api varahlutir, lífið er ljúft, gerum þínu líf gott. Jæja, þá erum við aðeins búin að stilla okkur til út af veðri. Nokkra breytingar hérna á
starfsmönnum og dómarum og svona uppsetningu. En við erum að byrja göttubíla og þar fyrst hann Ingólfur sýnist mér. Það hann Ingólfur á IS 200. Þetta núna göttubílaflokkur þannig að þeir keyra bara one by one. Hann keyrir nokkuð vel hann á Víkjón. Sólgur grundi hann samt en fyllir vel í Sól 2 og 3 sýnist mér og hann við ágætlega nálægt krossklipuna hana. Hvernig kemur hann í nokkuð nálægt. Ágætis outside zone hana og loka zónið mjög fallegt og í gegnum endamarkið. Bara mjög flott run. Og þá það næsti bíl sem kemur á móti Ingóli, það hann Árni. Kemur hann á fleiferð niður. Mjög sleipt hérna. Svolítið seint en heldur sér á hlýðan og næstu búinn að snúa þarna. Svolítið seint líka inn í seinna zónið. Og þriðja, svona nokkuð nálægt þriðja allavega. Smá frá framhlaupunni, hvernig gera hann í punktum. Hann sá cirka snertir það. Flott næst senasta rearsóni. Og smá grunt í seinasta zónið og í gegnum hliðið. En ágætis run. Og í þessum göttubílaflokk þá keyrum við best of 2. Þá fá þeir 2 sjensa að keyra brautina. Þannig að við fáum að sjá Ingólf aftur keyra og svo fáum að sjá Árna aftur keyra. Og það betri leiðin sem gildir. Betri ferðin sem gildir. Þá erum við búin að klára að sópa brautina aðeins og Ingólfur leggur af stað. Flott initiation. Svolítið grunt í outside zone en nokkuð jafn í gegnum outside zone. Fallega fyllt í outside zone 2. Og 3 sýnist mér. Og nokkuð nálægt frontklipinu. Og wow, seinasta zónið alveg perfekt. Og zónið undan því var alveg nokkuð gott líka. Hann að keyra þetta alveg vel, hitta vel í zónin. Ágætis hraði með að við rigningu og leiðindi og svo flott engur líka í gegnum alla brautina síns mér og svona konsistant engur finnst mér. Ekkert ómikið að leiðréttingum en við
þarf að laga sér svolítið mikið núna út af rigningunni og sumir blettir eru blautar en aðrir og slíkt. En þá hyggur við eftir að fá að sjá seinna runni hjá Árna. Ef þið viljið fylgja þessum strákum á Instagram þá er Ingólfur keyrir fyrir 260_racing og Árni er á.s.racing á Instagram. Þá kemur Árni, seinna dæmda runni. Flott inn í sé, svona alveg skemmtilega mikið engulana í gegn. Svolítið löðingarna hjá fyrir. Hér svolítið gultið, hann kemur svolítið grunnt úr því. Frekar vel fyllt í þarna annarsónið en hann snýr. Það er nú ekki gott. En ætla hann haldi ekki að fara að spóla? Ætla hann kúpli sér niður? Nei. Hann er alvöru, hann heldur áfram að spóla. Það er vel gert. Nú keyra þeir báðir aftur á ráslínu og bíða eftir úrslitum. Hver fer áfram? Hver dettur út? Í guttubílaflokk er það gert top 8 en út af því að þeir eru bara 7 þá er top qualifier, hann fær byrun eins og kallast. Þannig að ég held að sé Hubert ef mér minnir rétt, hann fær byrun inn í top 4. Og við bíðum eftir niðurstöðu. Og við erum komið með niðurstöðu. Það er hann Ingo sem kemst áfram á gula bílum. Og þá er Árni dottinn úr leik. Skemmtilegur akstur hjá báðum ökumönnum.
En þá fáum við næsta bardega upp á ráslínu. Fyrst hann Jóhann Pálmarsson, sýnist mér. Ágætis initiation. Sleitt þarna niður brekkuna. Hann að passa sig svolítið. En fyllir vel í fyrsta zóni. Flott í honum. Staðsettir sig vel. Þannig að hann hittir vel í annan zóni líka. Sýnist þriðja. Aðeins í burtu frá frontklifinu en það breytir ekkert miklu. Flott og flott þarna mest senasta zóni. Sjáum hvernig hann á að klára þetta með stíl. Hann bara, wow! Bara mjög flott renn í honum. Nánast í allstæðar þar sem hann á að vera. Það var aðalega bara frontklippi sem og kannski Rear Zone 3 sem vantaði smá upp á. Annars var þetta bara mjög flott í honum. En á móti honum keyrir Stefán á Volvo. Volvo 244 Turbo. Og ef þið hafið séð í vélasalinn á þessu bíl þá turbínan nánast í stærri en mótorinn sjálfur. Alveg klika. Og þá leggur hann á stað. Volvo Power. Flott initiation. Verður nokkuð veginn hann inn í Rear Zone 1. Missir hann svolítið út drifti hérna fyrir miðju. Og hittir í svona seinni helmingina Zone 2. Aðeins í Zone 3, mjög nálægt frontklippi 1, það er flott. Eitthvað missir bílinn úr poweri hérna fram hjá touch-and-go-inu en kemur sér aftur í power í gegnum brautina og klárar. Ágætis renn þar sem hann áður að halda sér í spóli, hann þarf bara að halda sér í spóli. Þannig. Þannig ef hann nær að halda sér í spóla á milli beina, milli zónunum og slíkt, þá var þetta gilt renn. En út af því hann beinn þarna á einhverjum köflum, þá myndi ég segja allavega mínum að þetta sé 0 stig. En við sjáum til. Og þá það seinna rönnið hjá honum Jóhanni. Ágætt fyrsta með fyrsta zónið. Stillir sér vel upp fyrir annars zónið syns mér. Já, hann að keyra svo braut nokkuð vel maður. Ágætlega þannig í gegnum þriðja zón fer svolítið langt í burtu frá frontklippunni. Það svolítið algengt að kvölda sig svolítið í þriðja zóni en missa þá af frontklippunni. En hann fyllir hann vel í næst seinasta zóni. Svolítið grunnt þarna í seinasta zón en fer í gegnum endamarkið. Áður en hann snýr, syns mér. Þannig þetta var bara mjög flott rönn.
Og þá býðum við bara eftir seinna runninu hjá Stefáni á Volvo. Og hann leggur á stað. Svolítið hægt inn í síðan á honum, en hann komin á hlið. Fallega inn í fyrsta zónu. Alvar gefur við sér. Mjög flott í gegnum zón 2. Og zón 3. Og frontklip. Koma svo haldunum í spóli. Nú er hann sko að keyra. Svolítið kveikt hérna í þessum zóni. Nokkuð flottan í seinasta zónum maður. Vá! Þetta var bara allt annað en fyrsta rennið hans. Þetta var bara mjög flott renn. En þá bíðum við eftir úrslitum. Stefán fer aftur að ráslínu og bíður með honum Jóhanni. Hver kemst áfram og hver dettur út. Staðan er svo að í topp 8 þá er Ingo kominn áfram og Árni datt út og nú erum við á öðrum bardaga og þar erum við að bíða eftir svari hvort að Jóhann komst áfram eða Stefán komst áfram á Volvo. Sigurvegarinn úr þessum bardaga fer sem sagt yfir í topp 4 bardaga. Við byrjum alltaf á 8 manna brakketi og þar skera þessi út og ræðast inn í 4 manna brakkett og svo úr 4 manna brakketi þá ræðast í fyrsta og annað sæti bardaga og svo 3. og 4. sæti bardaga. Við hingrum bara eftir svari. Það gæti verið verra.
Dómarar vildi fá að sjá one more time. Í guttabílaflokki virkar það þannig að one more time er bara einu sinni enn, ekki 2 umferðir í eins og opnaflokk. Þannig að þeir keyra eina umferð í viðbót og reyna að sýna hver keyrir betur. Og Jóhann byrjar. Fyllir ágætlega í fyrsta són, nokkuð grunnsamt. En kemur sér ágætlega í són 2, nokkuð beint þar í gegn. Rífur í handbremsun aðeins, reyna að halda sér aðeins í beygju. Klessi niður keilið þarna í 3. sóni. Er á réttum stað í þessu góðum sínum með. Smá grund inn í næst seinasta són. En endar svolítið vel inn í því. Og nokkuð grund í gegnum allt seinasta sónið. Og klessir á nokkra keilur í endamarkinu. En nokkuð gott raun. Sjá hvort að Stefán hafi betur. Eftir að við lögum brautina aðeins. Jæja, þá erum við að one more time rönnunu hjá Stefáni. Flott initiation. Skemmtilega mikið að liða hann í gegn. Svolítið beint þarna inn í flott, són 2. Rífur í handbremsun aðeins, stillar sig til. Flott, són 3 og frontklippa. Hanski svona són 3 annars. Flott, gott og góð. Vel fyllt í sóni, nær hann seinasta sóninu. Hann snýr rétt fyrir endamarkið. Gott raun upp að þeim punkti. Reyndar keyrir aðeins beint þarna á són 1. En við sjáum hvað áhrif þetta hefur á úrslitin. Sýndist þeir báðir gera svolítið mistök, þannig að við sjáum hvort þeir ná að skera eitthvað úr þessu eða hvort við þurfum að hóma númer time aftur. Við erum komin sigurvegara, það Jóhann sem heldur áfram. Þannig Stefán dettur út og Jóhann heldur áfram í topp 4.
Þá er bara, held ég, 1 barði eftir í topp 8. Að reyna aðeins að minna hverju þeir eru. Já, það muni vera Sigmar Freyr og BMW. Þeir eru vel í fyrsta sögni. Nokkuð vel gert það. Smá gund í seinna sónið, en virðist vera á réttum stað. Sama með són 3 og er alveg ágætlega nálægt framklippunni. Sýnist það. Flott són þarna í lokin, eða næst í lokin. Og svolítið grunnir í seinasta sónu. Næst seinasta sónu var mjög flott hjá honum, en seinasta sónu, það hefði mátt vera aðeins betra. Þetta? Þessi fiskar voru í þessu vatni hérna á móti mig. Köttur líka! Jæja, þá er það Þórir á Volvo. Mjög vel í það, syns mér. Og són 3, mjög nálægt. Það. Og það halda svolítið góður í gráði í gegnum þetta allt, syns mér. Vá! Vel fyllt inn í seinasta sónið og næst seinasta sónið líka. Og með fallegri gráðu og hraða. Þetta var mjög flott rann hjá honum. Mjög vel í það, syns mér. Og són 3, mjög nálægt. Það. Og það halda svolítið góður í gráði í gegnum þetta allt, syns mér. Vá! Vel fyllt inn í seinasta sónið. Og hann er lagður á stað. Ágætis initiation. Flott rétt svona. Svolítið grunt í sól 2. Tökur handbremsuna. En fallega framhjá frontklipunni og résón 3. Svolítið grunt í résóni. En
Er á hlið í gegnum alla breytina, svolítið grunnt líka í seinasta sóninu. En annars flottur hraði á honum gegnum breytina. Vel fyllt inn í seinasta sóninu. Og hann lagður af stað. Ágætis initiation. Flott fyrir tónana. Svolítið grunnt í sól 2, tökur handbremsuna. En fallega framhjá frontklipunni og Reson 3. Það var á seinni ferðinni hjá Þórir á Volvo Turbo BMW motor. Fannveg fyrsta söndaðurinn. Svolítið grunnt inn í annað sónið en djúpt inn í fyrir vögginn. Fallega framhjá og sá ekki alveg að gerast í þriðja sóninu. Mjög flott næstu næsta sónir og missar hann svolítið, missar hann eiginlega úr driftið þarna fyrir lokin. eins og hann datt úr poweri svolítið. Það var á seinni ferðinni hjá Þórir á Volvo Turbo BMW motor. Fannveg fyrsta söndaðurinn. Svolítið grunnt inn í annað sónið en djúpt inn í fyrir vögginn. Fallega framhjá og sá ekki alveg að gerast í þriðja sóninu. Mjög flott næstu næsta sónir og missar hann svolítið, missar hann eiginlega úr driftið þarna fyrir lokin.
Og við erum komið með sigurvegara, það er hann Sigmar sem fer áfram. Þannig Sigmar fer í topp 4 og Þóri eru dottin út. Og þá fáum við núna Húbert í Bæron. Hann var með top qualifier og til top 8 þau eru bara 7. Þá keyrir hann á móti engum en hann þarf að mæta og sína bílinn sem keyrir. Það kann að færa. Og þetta var bara aldrei flott raun hjá honum, fyrir utan það að hann klesta á 1-2 keilur en annars bara nokkuð flott. Þá í topp 4 held ég að segja Húbert á móti Sigmari. Þá fáum við núna Húbert í Bæron. Hann var með top qualifier og til top 8 þau eru bara 7. Þá keyrir hann á móti engum en hann þarf að mæta og sína bílinn sem keyrir. Það kann að færa. Húbert, Jóhann, Sigmar og Ingólfur sem fara í topp 4. Og Sigmar er komin inn á braut. Fyllir ágætlega í fyrsta sónu. Smá grupp í öðru sónu en þokkulega nálægt sko. Smá frá sól 3 og frá framklefri. En hvað gerir hann í þessu sónu? Fyllir vel í sónu eftir það. Og einblýnir sér á því að halda bílnum bara í spóli í gegnum baugina í staðan fyrir að reyna að gera eitthvað töfra og mögulega snúa þarna. Það var bara nokkuð vel gert.
Og Sigmar er kominn inn á braut. Og þá er næsti maður farin á stað, það er hann Ingólfur á IS 200 ja, IS 430 kannski alltaf kalla hann það það er komið 4,3 Áfyrstu stofnarni hjá honum skemmtilega mikið hraður gegn beinar fyllir vel í átsessan 2 og 3 smá grund fram hjá frontklippunni en skemmtilega hjá honum og fyllir vel í nokkuð vel í hérna seinstu 2 sónin og þá er næsti maður farin á stað, það er hann Ingólfur á IS 200 ja, IS 430 Þá kemur Sigmar aftur inn á braut fallegt engul hérna í initiation skemmtilega mikil beygja hjá honum staðsettir sig mjög vel inn í fylgdagsóni hann er að kemur sér braut vel smá grund í zón 2 en fer falla í zón 3 og fram hjá frontklippinu falla gett fram hjá næst seinasta zóninu og missir svolítið af seinasta zóni en vel keyrt ágætis hraði gegnum alla brautina og svona consistent angle fyrir þér IS 430 Þá kemur Sigmar aftur inn á braut fallegt engul hérna í initiation skemmtilega mikil beygja hjá honum staðsettir sig mjög vel inn í fylgdagsóni hann er að kemur sér braut vel smá grund í zón 2 en fer falla í zón 3 og fram hjá frontklippinu falla gett fram hjá næst seinasta zóninu og missir svolítið af seinasta zóni Þá kemur Rico í seinna rönnu sitt einhverju hérna niður brekkuna ágætis först zón flottur hraðakallurinn mjög fallegt annað zónið og þriðja smá frá frontklippunni en er svona innan marka held ég í bílkvæmdugöðu fallegt og smúða engul að næst seinasta rersóni klárar það mjög vel mjög fallegt þarna seinasta zónið sleikir alveg flottur hjá honum Ingólfi falla gett fram hjá næst seinasta zóninu og missir svolítið af seinasta zóni
Þá kemur Ingo í setna raunnið sitt. Einhverju hérna niður brekkuna. Ágætis first zone. Flott hraðakallurum. Mjög fallegt annað zónið. Og þriðja. Smá frá fráklippunni en svona innan marka held ég. Yfir tattutöðin. Fallegt og smúða engul. Að næstsenasta rearsóni, klárar það mjög vel, mjög fallegt þarna seinasta sónið. Sleikir það alveg. Og það er one more time á strákana. Við byrjum á Sigurbergi. Flottir ísjöðin sín í honum. Falleg beygja henni í gegnum fyrstu beina. Það er gráðum þar að segja. Mjög flott fyrsta sónu í honum. Missir hann aðeins úr beina. Nokkuð vel í gegnum zón 2. Og zón 3, mjög nálægt fráklipinu, þetta er við sjá. En það er fáið sem hún fór nálægt fráklipinu. Næst seinasta zónið, mjög flott eins og á flestum. Og mjög flott seinasta rearsónið. Þetta viljum við sjá, þetta var mjög flott raun hjá honum. Fyrir utan hana, hann kerði. Það var svona smá eins og hann gerði beint þarna fyrir miðju, en við sjáum hvað verður úr því. Það var að setna raunnið hjá Ingólfi. Smá grunnt hann í gegnum fyrsta sónu. Ingól. Flottur hraði fyrir smá grunnt inn í setna sónu. Hann kemur djúpt inn í það. Fyrir vöginn. Klessir aðeins hann í zón 3. Og sókar grunnt í gegnum fólklippuna. En hann stúttir sig. Flottur rearsón þarna. Og nokkuð flott, mjög nálægt keilunum henni í lokasónunu, en smá leiðrétting hana fyrir lokinn. Sjáum hvernig þeir eru þessu, vonandi þurfum ekki að gera meira one more time. Eða... Það var að setna raunnið hjá Ingólfi. Smá grunnt hann í gegnum fyrsta sónu. Ingól. Flottur hraði fyrir smá grunnt inn í setna sónu. Hann kemur djúpt inn í það. Fyrir vöginn. Klessir aðeins hann í zón 3. Og sókar grunnt í gegnum fólklippuna. En hann stúttir sig. Flottur rearsón þarna. Og við erum komið sigurvegara, það er hann Ingólfur sem heldur áfram. Ingólfur fer þá í keppni fyrsta sæti og Sigmar fer í þriðja og fjórða sætis keppni.
Og næstur í topp 4 eru Húbert og Jóhann. Þeir eru að stilla sig núna upp að brautinni og Húbert er að leika af stað. Ágætis initiation. Smá eins og bíllinn sé að trufla hana niður. En hann hendur sér aftur í spór. Og við erum vel sleipt brautin hérna. Mjög fallegt, er zón 2. Zón 3 fallegt. Mjög gott þarna fróttið á honum. Fallega. Skiptir vel í köttungu. Flott gráða hérna í gegn. Og senastu 2 zón alveg helviti flott, aðeins og helviti flott þarna senasta zóni, það klessir á keilurnar. Ágætis initiation. Smá eins og bíllinn sé að trufla hana niður. En hann hendur sér aftur í spór. Og við erum vel sleipt brautin hérna. Mjög fallegt, er zón 2. Zón 3 fallegt. Mjög gott þarna fróttið á honum. Fallega. Skiptir vel í köttungu. Flott gráða hérna í gegn. Og senastu 2 zón alveg helviti flott, aðeins og helviti flott þarna senasta zóni, það klessir á keilurnar. Þá kemur hann Jóhann hérna niður. Fyrsta ranninu sínu. Það er nokkuð flott hérna ekki að fyrsta zóni. Smá klúður hérna eftir zón 2. Missir svolítið af framklippinu en er alveg nokkuð nálægt henni. Svolítið skrítin lína henni í gegn. Heitir sett á töflingu. Og rér zónið ágætt. Og er svolítið grunnir inn í senasta zóni. Þá kemur hann Jóhann hérna niður. Fyrsta ranninu sínu. Það er nokkuð flott hérna ekki að fyrsta zóni. Smá klúður hérna eftir zón 2. Missir svolítið að Jæja, þá er Húbert lagður á stað. Sleitt niður hérna í initiationi. Ágætis
Þetta af hérna. Flott, zón 2. Tekur að sér handbremsuna, stilla sig fyrir zón 3. Klessir aðeins og keilir zón 3. Rear zónið þarna, næst seinasta. Og rear zón seinasta mjög flott líka. Mjög flott run hjá Huberti. Halló. Zón 2. Missir svolítið að. Jæja, þá er Hubert lagður á stað. Slitt niður hérna í initiationi. Stuður hérna þetta af hérna. Flott, zón 2. Tekur að sér handbremsuna, stilla sig fyrir zón 3. Klessir aðeins og keilir zón 3. Rear zónið þarna, næst seinasta. Og rear zón seinasta mjög flott líka. Og Jóhann leggur á stað. Fínast initiation, virðist aðeins missa úr beinu og samt. Eitthvað ströggla að halda í degi, en er nokkuð ágætur hann í gegnum fyrstu zóni. Mjög fallegt í gegnum seinna zóni. Og þriðja, svolítið frá frontklipunni. Hann var nánast í snýrunum. En hann heldur áfram að spóla. Upp á gamanni. Þá keyrir hann núna upp að ráslínu og við fáum að vita hver fer í first place battle og hver fer í þriðja sætis bardaga. Zón 2. Jæja, þá er Hubert lagður á stað. Slitt niður hérna í initiationi. Stuður þetta af hérna. Flott, zón 2. Tekur að sér handbremsuna, stilla sig fyrir zón 3. Klessir aðeins og keilir zón 3. Rear zónið þarna, næst seinasta. Og rear zón seinasta mjög flott líka. Mjög flott run hjá Huberti. Og það er one more time á strákana.
Og Húbert kemur hann niður á flottri bygg. Skildur leysi Kristjánssyni. Mjög flott Kristjánssyni. Tekur aðeins í handbremsuna, stillar sig til, flott Friðriksson. Aðeins að pressa guluna, en flott til frá Jónin. Rétta í setjumöðu. Flott, næst senasta Sóni Jónum. Og fallega í gegn. Helviti flott rönn. Og það er one more time á strákuna. Og Húbert kemur hann niður á flottri bygg. Skildur leysi Kristjánssyni. Mjög flott Kristjánssyni. Tekur aðeins í handbremsuna, stillar sig til, flott Friðriksson. Aðeins að pressa guluna, en flott til frá Jónin. Rétta í setjumöðu. Flott, næst senasta Sóni Jónum. Og fallega í gegn. Þarna leggur Jón á stað. Ágætis initiation. Smá grunnt þarna. Staðsetur sig vel í fyrsta zóni. Ágætis zón 2 líka, fyllir vel í það. Ágætt, zón 3, nokkuð frá frontklippinu. Hittir í touch-and-go. Næst senasta rear zone, nokkuð flott. Smá grunnt í senasta zone, en kemur sér í gegnum endamarkið áður en hann snýr. Ágætis rönn hjá honum. Þá keyrir hann að rásmarki og við sjáum hver heldur áfram. Ágætis initiation, smá grunnt þarna. Staðsetur sig vel í fyrsta zóni. Ágætis zón 2 líka, fyllir vel í það. Ágætt, zón 3, nokkuð frá frontklippinu. Hittir í touch-and-go. Næst senasta rear zone, nokkuð flott. Smá grunnt í senasta zone. Og við erum komið með sigurvegara, það er Húbert sem heldur áfram. Húbert fer þá í keppni fyrsta sæti og Jóhann fer á móti Ingólfur. Þannig Húbert og Ingólfur keppir fyrsta og annað sæti. Og Jóhann fer í þriðja sæti spartaða.
Þá leggur Sigmar af stað. Flott beygja hérna í fyrstu beginni. Flott tekinn í fyrstu sjón. Ríðsjón 2, mjög fallegt líka. Og 3, og er nokkuð nálægt brotthlaupunni. Næstsins er Ríðsjónið, það er alveg, ég þarf alltaf að segja að það sé gott, það eru allir með það gott. En Ríðsjónið þannig í lókin, hann er nokkuð langt frá því, en er í beygju í gegnum endamark. Þá leggur Sigmar af stað. Flott beygja hérna í fyrstu beginni. Flott tekinn í fyrstu sjón. Ríðsjón 2, mjög fallegt líka. Og 3, og er nokkuð nálægt brotthlaupunni. Næstsins er Ríðsjónið, það er alveg, ég þarf alltaf að segja að það sé gott, það eru allir með það gott. En Ríðsjónið þannig í lókin, hann og þá er Jóhann kominn af stað. Þetta er sem sagt keppnin um 3. sætið. Flottur hraði hjá honum, fallega inn í zón 2 og zón 3, missir svolítið af frontklöpunni. Sjáum hvernig hann gerir í touch and go-inu. Það er svona innan markar, held ég. Þetta er svona fallegt, nær hann seinasta zóninu. Smá grunnt en það gæti verið að ná því. Og hann snýr eftir beina, þannig að hann er góður. Eftir hérna endamarkið.
Og þá fá að sjá seinna runnið hjá Sigmari. Flott initiation, fallið beygja niður brekkuna. Aðeins að stilla sig til en ég er í beigjum, það er nummer 1 og 3. Pakka fullt og svol. Kemur með offsar hraða inn í annað sónið og kerir það vel. Þriðja sjón, mjög flott en klessir aðeins á keilu og er smá frá frontsóninu þarna. Són og nær hann seinasta sóninu svona nokkurn veginn. Hann er svolítið grunnur þarna í seinasta sóninu, það er spurning hvort hann nær því eða ekki. Og þá fá að sjá seinna runnið hjá Sigmari. Flott initiation, fallið beygja niður brekkuna. Aðeins að stilla sig til en ég er í beigjum, það er nummer 1 og 3. Pakka fullt og svol. Kemur með offsar hraða inn í annað sónið og kerir það vel. Þriðja sjón, mjög flott en klessir aðeins á keilu og er smá frá frontsóninu þarna. Són og nær hann seinasta sóninu og þá leggur Jón á stað. Flott initiation. Flott Eriksson og svolítið krydd úr í samt. Fallega fyllt í són 2, tökur aðeins í handbremsuna til að stilla sig fyrir þriðja sóni. Klessir á þriðja sóni, langt í burtu frá frontlöpunni. En er á réttu staði kollingónu. Fyllir út í sóni eftir það. Og nokkuð veginn nær seinasta sóninu. Og þá leggur Jón á stað. Flott initiation. Flott Eriksson og svolítið krydd úr í samt. Fallega fyllt í són 2, tökur aðeins í handbremsuna til að stilla sig fyrir þriðja sóni. Klessir á þriðja sóni, langt í burtu frá frontlöpunni. En er á réttu staði kollingónu. Fyllir út í sóni eftir það. Og nokkuð veginn nær seinasta sóninu. Og við erum komin niðurstöðu, það er one more time.
og Sigmar kemur hann á brautina. Fyllir fallega í Birkissonið. Svolítið grunt inn í Anderssonið en kemur djúpt í gegnum það. Zone 3 ágætt og nokkuð nálægt frá klukkunni. Fyllir ágætlega í næst senasta zóni og rétt svo nær senasta zónu sinni sem er. Nokkuð gott rönn frá Sigmari. Og við erum komin niðurstöðu, það er one more time. Og Sigmar kemur hann á brautina. Fyllir fallega í Birkissonið. Svolítið grunt inn í Anderssonið en kemur djúpt í gegnum það. Zone 3 ágætt og nokkuð nálægt frá klukkunni. Þá er Jóhann í one more time ranninu sínu. Ágætt fyrsta zónið þarna, smá eins og var svolítið grunnur í því. Svolítið djúpt þarna í annars zónið og klessir hans á keiluna. Og í þriðja zónið klessir hans á keilu þar. Nær hérna í klassingóinu. Og rear zónið ágætt. Og flott rear zone í lokin. Þá er Jóhann í one more time ranninu sínu. Ágætt fyrsta zónið þarna, smá eins og var svolítið grunnur í því. Svolítið djúpt þarna í annars zónið og klessir hans á keiluna. Og í þriðja zónið klessir hans á keilu þar. Nær hérna í klassingóinu. Og rear zónið ágætt. Og flott rear zone í lokin. Fengum ekki alveg svar við þriðarsætinu. Verðum að bíða eftir því. En Húbert er lagður af stað í keppninu fyrsta sæti. Nú svo fyrir fram til að öðru sinni, en það fylgir sig og hann fyllir vel í það. Og þriðja. Pressir aðeins á frostinni. Flott kollið á hjá honum. Vel í rear zone þarna og ætla að ná í seinasta rear zone. Já, hann gerir það.
Mjög flottur endir hann hjá honum. Fengum ekki alveg svar við þriðarsætinu. Erum að bíða til því. En Húbert er lagður af stað í keppninu fyrsta sæti. Nú svo fyrir fram til að öðru sinni, en það fylgir sig og hann fyllir vel í það. Og þriðja. Pressir aðeins á frostinni. Flott frosting á hjá honum. Lítur vel í rearsónið þarna og ætla að ná í seinasta rearsóni. Já, hann gerir það. Mjög flottur endir þarna hjá honum. Og þá kemur Ingo í keppninu fyrsta sæti. Flott hérna í keppninu fyrsta. Kerir vel í gegnum seinna sóni. Ágætt í gegnum þriðja, er svolítið burtu frá trókleifinu. Flott rearsón hérna næst seinasta. Og flott seinasta rearsón hjá honum. Og þá kemur Ingo í keppninu fyrsta sæti. Flott hérna í keppninu fyrsta. Kerir vel í gegnum seinna sóni. Ágætt í gegnum þriðja, er svolítið burtu frá Þá er það seinna runniði á Húberti. Mjög flott engul í annarsón. Virðist vera að fylla vel í sónin. Það er vel, kvöldingóinu. Og rearsóninu. Og rearsón senasta mjög flott líka, mjög flott rönn hjá honum. Flott engul í gegnum mat, flottur hraði, vel keyrt. Í gegnum seinna sóni. Ágætt í gegnum þriðja, er svolítið burtu frá Þá er það seinna runniði á Húberti. Mjög flott engul í annarsón. Virðist vera að fylla vel í sónin. Það er vel, kvöldingóinu. Og þá fáum við seinna runnið á Ingo. Flottur hraði hérna í gegnum initiationi. Smá grunnsvíkjana fyrir sóni. Flottur hraði og
engul hjá honum. Flott, Sveitassoni. Tryggvason flott, keyrir aðeins og keilu samt þar, missir aðeins af framkjöfunu. Mjög flott, mest senasta Riersoni, nær hann flottu Riersoni, wow! Og nær mjög flottu senasta Riersoni. Mjög flottur hann í honum. Flottur hraði hérna í initiationi. Smá grunnsvíkjan í Riersoni. Flottur hraði og engul hjá honum. Flott, Sveitassoni. Tryggvason flott, keyrir aðeins og keilu samt þar, missir aðeins af framkjöfunu. Mjög flott, mest senasta Riersoni, nær hann flottu Riersoni, wow! Og nær mjög flottu senasta... Mér sýnist það hafa verið one more time. Flott engulina hjá honum, flottur hraði. Náði zone 2 nokkuð vel. Náði zone 3 aðeins vel. Tók hana með sér. Mjög flott handklippana hjá honum hjá Riersson 3. Skilur keilin eftir hjá Riersson 4. Og gerir nokkuð vel í gegnum þetta lið. Ágætis rönnana frá Húber. Mér sýnist það hafa verið one more time. Flott engulina hjá honum, flottur hraði. Náði zone 2 nokkuð vel. Náði zone 3 aðeins vel. Tók hana með sér. Mjög flott handklippana hjá honum hjá Riersson 3. Skilur keilin eftir hjá Riersson 4. Og gerir nokkuð vel í gegnum þetta lið. Við erum komið úrslit úr þriðasætisbardaga. Þar var Sigmar í þriðja sæti og Jóhann fær þá fjórða. Við hinkrum eftir úrslitum úr fyrsta og öðru sætisbardaga.
Og mér sýnist að vera one more time. Ingólfur mættur inn á braut. Fallegt initiation. Smá krutt hérna í fyrsta sunni. Hittir vel í zón 2. Flottur hraði hjá honum. Zón 3 fallegt. Missir aðeins á frontklöpunni. Hittir vel í rearsónið hérna. Og seinasta zónið mjög flott. Nokkuð solid raun frá og mér sýnist að vera one more time. Ingólfur mættur inn á braut. Fallegt initiation. Smá krutt hérna í fyrsta sunni. Hittir vel í zón 2. Flottur hraði hjá honum. Zón 3 fallegt. Missir aðeins á frontklöpunni. Og við erum komið úrslit. Það er Ingólfur sem að vinnur. Þá er það Ingólfur í fyrsta seti og Húbert í öðru seti og Sigmar í þriðja. Og þá skellum við okkur yfir í minni göttubíla. Þeir eru 4 að keyra minni göttubíla. Þannig við byrjum á topp 4 bracketi og færum okkur svo yfir í fyrsta og annað sæti og þriðja sæti Spartaga. Þetta vinstra megin sjáum þið stig síðan á tímatökunum. Þannig að endaði minni þetta fyrir ykkur. Sjáum hér endursýningu af sigurvegara í göttubílaflokki. Ingólfur mættur inn á braut. Fallegt initiation. Smá krutt hérna í fyrsta sunni. Hittir vel í zón 2. Flottur hraði hjá honum. Zón 3 fallegt. Missir aðeins á frontklöpunni. Hittir vel í rearsónið hérna og seinasta zónið mjög flott.
Jæja, fyrsti driver í minnigröndumlu. Það er hann Aron og hans nýri. En látum það ekki stoppa okkur, hann heldur að varum að smóla. Náðu sér ágætlega þarna í zone 2 og zone 3. Svolítið frá frontklippunni en nær frontklippunum. Svo þetta seinasta rear zone hjá þeim, held ég. Þetta ykkur á, það er dekka veisla hjá B&B dagana 24. til 31. ágúst. Alltaf 30% afsláttur á dekkjum. Skellið ykkur á b&b.is. Þá fyrir við aðeins að sofa. Þetta var klikkað. Þá erum við búinir að sofa. Þá fyrir við að senda næsta bíl inn. Þá er næsti bíl lagður af stað, það er hann Damian á E46 með Vapor 6 turbomótor. Smá undirstyr hérna hjá honum. En hendur sér á hlið, keyrir ágætlega fram hjá zone 2. Kastar sér aftur á hliðana í zone 3, missir aðeins á frontklippunni. En er komin í hlið. Og fyrir aðeins og djúpt í seinasta sjónið. Þegar 6 með Vapor 6 turbomótor. Smá undirstyr hérna hjá honum. En hendur sér á hlið, keyrir ágætlega fram hjá zone 2. Kastar sér aftur á hliðana í zone 3, missir aðeins á frontklippunni. En er komin í hlið. Og fyrir aðeins og djúpt í seinasta sjónið.
Þá kemur Aron aftur inn á braut. Næst því út af. En nær þarna zón 1 mjög vel. Flott gráða hérna að zón 2. Flytur fallega út í zón 2, mjög flott hjá honum. Zón 3 nokkuð gott. Mjög nálægt frontklipunni, akkurat það sem hann á að vera. Og Beggi. Og mjög vel gert í gegnum seinasta zónið. Hörku akstur frá honum Aroni. Þá kemur Aron aftur inn á braut. Næst því út af. En nær þarna zón 1 mjög vel. Flott gráða hérna að zón 2. Flytur fallega út í zón 2, mjög flott hjá honum. Zón 3 nokkuð gott. Mjög nálægt frontklipunni, akkurat það sem hann á að vera. Og Beggi. Og mjög vel gert í gegnum seinasta zónið. Hörku. Og þá leggur Damjan á stað í sitt seinna rönn. Kemur sér á hliðina fyrir fyrsta zóni. Hittir nokkuð ábyrglega í það. Flottur hraði hérna á zón 2. Hittir vel í það. Zón 3 gott. Nokkuð nálægt frontklipunni. Missir hann af. Og smá grunnt hérna í gegnum seinasta zóni. En flottur akstur. Þá erum við búin að sjá tvörun. Kemur sér á hliðina fyrir fyrsta zóni. Hittir nokkuð ábyrglega í það. Flottur hraði hérna á zón 2. Hittir vel í það. Zón 3 gott. Nokkuð nálægt frontklipunni. Missir hann af. Og smá grunnt hérna í gegnum seinasta zóni. Test. Og það er Aron sem vinnur. Hann fer þá í keppninu fyrst á annarsæti. Og Damjan fer í keppnina þriðjasæti.
En næst á dagskrá eru hinir tveir í topp 4. Það eru þeir Inigo og Stefán Snær. Og hér sjáum við Stefán mættir hann á braut. Nei, fyrstastjórnin nokkuð ágætlega. Og komstu drætt upp úr því. Eitthvað vesen á bílnum. Handbremsan örugglega föst í gangi. Þarna, hann hefur fattað það. Þá notar hann restina af keppninni bara sem æfingu. Og keyrir restina bara nokkuð vel. Eitthvað vesen á bílnum. Handbremsan örugglega föst í gangi. Þarna, hann hefur fattað það. Þá notar hann restina af keppninni bara sem æfingu. Og þá fyrir næsti keppandi á stað, það er hann Inigo. Það er svolítið grunnt í fyrsta són. Aðeins að draga í handbremsuna og koma sér á annað són. Rétt missar af því. En fer nokkuð nálægt þriðja sóni og vel nálægt frontklippunni. Rétt missir af catchinggröfinu og missir af rearsónunni í lokin. Keppandi á stað, það er hann Inigo. Það er svolítið grunnt í fyrsta són. Aðeins að draga í handbremsuna og koma sér á annað són. Rétt missar af því. Þá kemur Stefán Snær á BMW 136. Þeir falla í gegnum. Það er aðeins að skipta sig til fyrir annað sónið. Flottur í gegnum þriðja són, nokkuð nálægt frontklippunni. Og tekur seinastra rearsónið mjög vel. Og þá bíðum við eftir seinna renni frá Inigo.
Og þá það setna runni hjá Inigo. Svolítið grunt í gegnum fyrsta són. Aðeins að dag í handröndina til að koma sér á réttan stað. Missir af són 2. Ágætur í gegnum són 3. Snerti keiluna í frontklippu. Sér höflinga. Tötsingónu og fyrir svolítið grunt í gegnum seinasta sóni. En næra haldur nokkuð inn á liði. Og þá það setna runni hjá Inigo. Svolítið grunt í gegnum fyrsta són. Aðeins að dag í handröndina til að koma sér á réttan stað. Missir af són 2. Ágætur í gegnum són 3. Snerti keiluna í frontklippu. Sér höflinga. Tötsingónu og fyrir svolítið grunt í gegnum seinasta sóni. Robert. Það er búin að nefna í viku tilboðsdagana hjá B&B 24. til 31. ágúst, alltaf 30% afslátt á dekkjum. Skellið ykkur. Hægarinnlega one more time. Stefán Snær byrjar. Nær Jesúrinn nokkuð vel. Og nýr bíl. En heldur áfram að spóla. Nær són 3 nokkuð vel. Fer flott á frontklippunni. Og fyllir vel út í seinasta sóni. Mögulega brotinn öxull. Svona miðað við hvernig hann var að spóla hérna fyrir lokið. Þá leggur Inigo á stað í one more time rennið sitt. Staðsett sig ágætlega í gegnum fyrstu són.
Réttir sig aðeins af. En kemur sér aftur á hlið. Flott í gegnum zone 3 og nokkuð flottur frá frontklip. Missir aðeins af mótorhjólinu. Og næði svona rétt í lokinu aðeins að sleikja í rear zone-ið. One more time run is it. Staðsett sig ágætlega í gegnum fyrstu zone. Réttir sig aðeins af. En kemur sér aftur á hlið. Flott í gegnum zone 3 og nokkuð flottur frá frontklip. Missir aðeins af mótorhjólinu. Og næði svona rétt í lokinu aðeins að sleikja í rear zone-ið. Og við erum komið úrslit, það er Inigo sem fer áfram. Aron. Úpsinum. Og þá eru sem sagt Inigo og Aron að fara að berjast fyrsta seti. Stefánsveig mættur á stað. Fyllir vel í rear zone 2 og rear zone 3 flessir hann aðeins á. Og fer fallega í gegnum seinasta zóni. Nú erum við sem sagt að keyra upp á þriðja sætið. Stefán búinn að fara 1 run. Nú bíðum við eftir að Damian leggur á stað.
Þið loka einu augun og dáið. Þá leggur Damjan á stað. Smá endurslið hjá kantinum. En hann komin aftur á hlið. Fittir Viljarssoni. Aðeins að bremsa þarna. En kemur sér aftur á hlið. Enn og aftur. Kemur í algjörum úrslætti fram hjá Ríðarssoninu og nær því ágætlega. Á stað. Smá endurslið hjá kantinum. En hann komin aftur á. Og þá seinna runni hjá Stefáni. Fyllir vel í fylgjumunni. Hendur sér mjög fallega í annarsóni. Nær aðeins að klúra búið. Nokkuð nálægt í fylgjumunni. Hérna stendur Gunni nokkuð vel og missir aðeins power hérna fyrir lókin. Hjá seinasta Ríðarssoninu. Og þá seinna runni hjá Stefáni. Fyllir vel í fylgjumunni. Hendur sér mjög fallega í annarsóni. Nær aðeins að klúra búið. Nokkuð nálægt í fylgjumunni. Hérna stendur Gunni nokkuð vel og missir aðeins power hérna fyrir lókin. Og Damjan leggur á stað. Hann nær fyrsta sólunni ágætlega. Núna að halda hann í betri beygju enn í fyrsta renninu sínu og nær að fylla í annar sóni nokkuð vel. Aðeins að laga sig þarna en hann kemur sér aftur á góða spöl. Rétt sleikir í tókningu og spólar í gegnum markið. Þá fer hann upp á ráslínu og við erum þá vonandi komin með og hann nær fyrsta sólunni ágætlega. Núna að halda hann í betri beygju enn í fyrsta renninu sínu og nær að fylla í annar sóni nokkuð vel. Aðeins að laga sig þarna en hann kemur sér aftur á góða spöl. Rétt sleikir í tókningu og spólar í gegnum markið. Test.
Við fórum að vita úr úrslitum rétt á eftir fyrir 3. sæti, en Aron er mættur á svæðið að keppa í 1. sæti. Virðist hann hafa snúið hérna fyrir byrjun, en komin aftur á hlið. Ágætt í gegnum 1. zóni. Aðeins og djúpt hérna í 2. zóni, en hann er komin aftur inn á braut. Flott í gegnum zón 3, nokkuð nálægt fráklífunni. Flott touch and go og flott seinasta zón hjá honum. Að keppa í 1. sæti. Virðist hann hafa snúið hérna fyrir byrjun, en komin aftur á hlið. Ágætt í gegnum 1. zóni. Aðeins og djúpt hérna í 2. zóni, en hann er komin aftur inn á braut. Flott í gegnum zón 3, nokkuð nálægt fráklífunni. Flott touch and go og flott seinasta zón hjá honum. Og það liggur rýningu á stað. Hittir ágætlega í 1. zóni. Missir svolítið úr gráðinu hérna fyrir 2. zóni. Missir svolítið af því, en bætir sig hérna í 3. zóninu og framklífinu. Nokkuð nálægt því báðu. Missir að touch and go-inu, en nær að henda sér aðeins á hlið fyrir seinasta zóni. Og við erum komið með úrslit úr 3. sætskeppninni og það var Stebbi sem vann það. Stefán. Það var það Stefán í 3. og Damian í 4. Og út frá þessum bardaga sjáum við hver fyrir 1. og hver fyrir í 2. Og Aron er mættur í seinna rönnu sitt. Smá ruglugur hana í byrjun, en hann er komin aftur á hlið. Flott í gegnum zón 1. Flott gráð á hraði að zón 2 og fyllir vel í það. Og zón 3. Smá frá frontklifunni, en nokkuð veginn inn á marka. Missir hann aðeins úr byggði, en nokkuð veginn spólar í gegnum rear zónið, seinasta. Flottur hann í honum.
Smá ruglugur hana í byrjun, en hann er komin aftur á hlið. Flott í gegnum zone 1. Flott gráða hraði að zone 2 og fyllir vel í það. Og zone 3. Smá frá frontklipunni, en nokkuð bein inn á marka. Missir hann aðeins úr beigju, en nokkuð veginn spólar í gegnum rear zone-ið, seinast það. Já. Og þá leggur Inigo á stað. Fyllir ágætlega í fyrsta zóni, svolítið út úr því samt. Flott einhverju hraði inn í annan zón. Nokkuð grutt þar líka, en hann er í beygju og hann er að spóla. Flott frontgrip þarna og zónið þar undir var ágætt. En hendir sér á hlið hérna fyrir seinasta zónið og klárar. Og þá skellur hann sér á rásmark og vonandi erum við komið með sigurvegara fyrir minigötubíla. Mín persónulega skoðun er að ég held að BMW finna hann. Og við erum komið úrslit. Það er Inigo sem að vinna þetta og Aron tekur annarsætið. Og þar með klárum við fjóruðu umferð í Íslandsmóts íþrótti hérna á Hvarfmýlubrautinni. Allir þrír flokkar búnir. Allir stóðu sig með prýði. Og við hörkuðum þessa rigningu á okkur. Takk fyrir allt! Já, við þökkum okkur kærlega fyrir áhorfið hér í dag. Þetta er búin með 8 klukkutímar af drifti á Íslandi. Hlakka til að taka mót ykkur á næsta ári og vera aðeins betur undirbúin fyrir þetta allt saman. En við erum allan búin að setja klukkutímana í þetta núna. Við eigum þá ekki eftir á næsta ári. Þökkum okkur kærlega fyrir áhorfið. Ég ætla að minna ykkur á BJB. Dekkaveisla hjá BJB dagana 24. til 31. ágúst. Það er alltaf 30% afsláttur á dekkjum. BJB.is. Kísildalur ef ykkur vantar ykkur tölvuhluti. GT Akademían ef þið eigið ekki tölvu, langar að leika ykkur í bílaleikjum, þá bara í GT Akademíana. Ef ykkur einhvern tíma vantar að halda stóra viðburði, gera eitthvað almennilegt, þá farið í HljóðX og náðið ykkur í búnað. Ég þakka öllum kærlega fyrir stuðninginn, ég þakka ProNet kærlega fyrir að lemja saman ljósleira fyrir ykkur í blá lokin hérna, það rétt tókst. Kærar þakkir. Sjáumst næst, það verður stórfenglegt.